E whaafeiloa ia tūlenganga whaaloalo. O mantu o whalofātu i le whita mai mua mai e te nane o lau whaafonga anga Samoa. A o tau mawhai e fo i le au unanga si whonga o le tai o fau. Se i amataina lana tautua ma lana au unanga mo lo tau pa ia i le nei fo i mai aso fau o tātou Samaria. E le manatu o le ua tātou la atu fo i nai toe aso o la tātou fo launga i le nei masina. Le masina lona tolu o le nei tausanga lua fe lua se fulu man tolu. Ia. E ale manatu ua o tātou masani i o tātou wala tātou te uia. O tātou fo fuanga e pe ona o tātou ngā lurue ai le aso, ma le aso, ma le aso. Ma lor folau. Ai, te linia tātou tala i se teimi o mua. Se avatu fo isa mātou whaafeiloa i aloa ia i loutou pa ia, a wālau tau mai moanga ma lau tau whaafonga anga. Ai whasi tātou lotu. Tātou whaafetaia pēr le lofa ma le anga le lei o lo tātou tua. A wai le ngata o fe au sa whenga iai le nei aso malona lawe ina o lo soifua maso mato wola. Ia, ai ua mawhai o no tātou wo o ia tūlanga. Ona o lona le tūlafua ina o i tātou. Winga masani ala o le kerisiano. Le lava se pānga noa na te maua. Ia, o le te talo lava. Tala noa ma wheiloa i lo tātou tua. A lea ua unanga fo i la alo whareware siu whongo le tai o fau. O lea lava le masani. Ua whai ma mātou. Whe au tō mau. O se mātou mau tau ave e pēr. E au lava o na o tātou tā pātou le te tāma o tātou o ae mua i le tua. Iau na o tātou walo lo lea i porkalame whale laro langi nei. A vese tātou taulanga whaafutai i lo tātou tua alofa, a wā ua tau o manu mea umasa whenga iei mai tātou. I le nei aso, ona o lona le tu ulafo ina o i tātou uma. Tātou tāpo i atu lai le tua i sona vi inga.
Ngā tātou ifo ma te talo I le tua. Tātou te talo. Neri ielo mātou tua mamanai. Mātou whaala tana tātou lava malimi ngāo I lumo o lau fio. Awa o lau fio lava o le tua e ao lau pule I me umalava na e whai. Tasi ai mai mātou o tangata na e whaia I lou lava whaatu sa paia. Ma e tu ina I mātou I le lalolangi nei ina I o mātou no nofo ma waaia ma whaapele ina mea na e whai. A ole tusa ma mātou a mionga ua whaamalepe ina ma whaaleanga ina ai mea na e whai. Ole le mataitai atu ai lo mātou ola ngā sala I le paia lea o lau fio. E ina ua tongi o la ina I mātou e ke riso. Ua maua ai lo mātou wala I malo le li ie. Mātou te sao whangā tu ai lo whina ngalo lofa. Ma le malo ua e ta pena mo I mātou pe a whai mātou te whatutua, salamo, ma to e fo I atu I lau fio I le nganga ma le wha mauni lava. Mātou vivi I le loto whaaftai I a te oel ta mai. Ina ua awa manu lava singa uma sa whengai ma lau whanau I le ni aso. O e sa whengai ma ngā luenga. Te tonu o whalewhai ngā luenga o kampani ma mata ngā luenga ese. Te tonu o loto I whale kalesia I ti ute ma whaiva. E meseo I la tau sa I le malu o mātou whale te tonu o ainga ma le whatu ainga tausi. Ainga o le whanau iti. Tui nā tu foi o le whanau I la tau wa onga. Wa malo pule wa malo I lo wa lofa le atua. A wā wai U Manuia fua fuanga sa whengai mai mātou I le ni aso I ngā luenga. Mātou manatu la I lo le tu la whaio I mātou e ui no I mātou in tangata ang sala. O nao mātou mawhau ai lea. I le lofa sili ese o lau fio ia I mātou. I le tusai I mātou ma lau fio o wana e whaapeane I fo lava ma e whaai ti ane lava e lau fio o e lava. E ala I lau whainga taulanga e peo na o mātou vivi I atuai I le vi inga ma le pese na o mātou pe pese atuai. Se o mātou whawhau ai le ali I le taulanga tūtasi na e saunia mo I mātou. Le taulanga e le to e whaaluaina lava e se isi lava whainga taulanga o le ola nei. A o mātou iane foi ma o mātou o sia ni taulanga I lau fio. E le ma whai lava o na whaatusa ina. A wā o taulanga e ta pena e mawhau o le tangata na e tu iai le poto mo le atamai. O whainga tauranga ta pena e le malosi o lau fio na e wha malosi e ina ai le tino o le tangata. Ai o mea lava o le soifuanga nei. Mātou te wha o ngā ina ma whai tauranga I le tai au. O na toi ma mai lava lea ma mo watu I le afiafi. E pita I le whainga tauranga a lau fio. Na e toi sa ili mai ai I mātou e ala I lo walo I Jesu Keriso. O le toto, o lona tino, na wha maringina ma wha momoina o le whai taulanga, o le taulanga tū tasi lea ma le taulanga tōngi ola lea, ua mangalo ai anga sala I mātou. O le whaafatai sili lea I la ua fio le atua. Mātou te vivi I ai I a te oea ua mātou iai tonu I le nei vai tau. Whaatulanga ina le kālena kerisiano ale au whaatutua mai e tari tonu I la ua fio I le larorangi atoa. Se I o mātou mawhau loto ai le alofa o la ua fio e ala I lau whainga taulanga. Ai iti lava lo mātou iloa. E papau la mātou sa ili ma lo mātou o atu I la ua fio se I o mātou ilo ina ia manino ato toa la mātou va ai whale whaatutua. Nele mātou te ole atu ai le ta mai Suasua ni mai lo mātou vai.
Ia nofo tonu ia I mātou wa onga o le nei vai tau. E ala I lo mātou uia o ala na uia e ke wiso. A ngai I le satauru. Ma ia o mātou whatutua ma le whamaoni ai. A le au nanga o le a whatino ina nei le tua. Ia se isa ili lava so mātou au ngai na ia vi iai o e lo mātou tamai. Peita iane vai ma vale lea I mātou au onga. Ai o iai le loto wha maula lo foa I mai ma wha soa mai au. Au mea whai ngā luenga ina ia mau ai so mātou I loa. Mātou te wha awawina ai lo mātou fi au na mo lau fio mau tangata. Ia mafuta mai a oe, e ala I lo wanganga pa ia. A ora mātou te talo, wha mangalo me o seo no mātou whai wanga salai I lau fio I le nei aso. Ai umea umau mātou te whaia I le nei aso. Ia I ua tu lava I lau fio malovi inga. Ma ia tu mau ai pēr le pule au au ia te oe le tamai. Nei se ia o I le whaamamau. Whaamamau. Amene.
whaaloalo le siufoga le tae fou ma lana polokalame o le sa A Le Fai'oa faafeiloa ia toe le agaga whaaloalo faatalofa atu i le ao te tele o lo tatou atunuu i ona sa ma ona faigatā tafatolu o lana taʻui te umau i ona paia ma ona mamalu e faafeiloaʻi atu ai i le agaga whaaloalo amataia sa matou faafeiloaʻi ia i le auva'a o le talalelei ia te outou tamafasau o le lagi paia o le ʻaufaigaluega le atua i so se fata o loo alaga ina ai le finagalo le atua ma le manu mālō lona alo o keriso i le oti ma le tuʻugamau faatalofa atu ai lai le agaga whaaloalo ia te outou o feoi o le talalelei tainane o outou faletua malotoa ua malo le ofo soifua auā keriso ma le faalauteleina o lona finagalo ma lona mālō i le lalolagi nei talofa lava o loutou faatuna pāulia i afioaga ma ekalesia eseese o lo outou alagaina ai le alofa o lo tatou atua ia ua se toa lava mo le atu ai le agaga faafeiloaʻi ma le agaga faatalofa o lenei auaunaga o le siʻufofoga o le taeaofou malo i outou faiva faaletalelei le aso ananafi i lo matou nei atunuu o Amerika ai tainane foʻi o tala atu ananafi ia inisi o atunuu ua ese ai le faitauina o taimi maso ia malo le galulue sa outou fitā ai i le folofolaina o le upu soifua lo tatou atua ia te nane foʻi o lenei vaitau o puapogā o lo tatou alii ia ma lo tatou taufai mafaufau i ai o lautou faitatalo auā agaga o lo tatou atunuu ina ia faakerisiano ina moni malo lava le alaga malo le tauvalaau ma le tuufonō ia auā tagata ina ia liliu atu i le atua e ala i lautou faiva talaʻi faatalofa atu i le agaga faaloalo talofa lava faafeiloaʻi atu foʻi i le paia o lo tatou atunuu i le aoao telega ona sa ma ona faigatā ia e faigatā paia i tama ma aiga o aiga ma tama ia e tainane foʻi o le usoga ia tumua ma pule o i tuʻau ma lataua aiga i le tai ma le toʻo o le fua faatalofa atu ai le agaga faaloalo e faauau pea sa matou faafeiloaʻi i le moto salaia ma ona i tutele ia e faatalofa atu ai le agaga faaloalo ia le paia o le falegafulu e tainane foʻi le nofo a maupū faigatā o esua ma le vaefanua fo mai tulagi o sa ole ma sa le umua le launiu na sa elua e tainane foʻi le afio o alii o le faatui ia e tainane le auva'a o toʻotoʻo ma upu ia te o le manua tele sa nā ma faigatā o lo tatou atunuu mai lava i saua seʻia paia falealupo le mea fiti aʻe ai le lā seʻia toʻai taunuu lana faigamalaga i le mea gase atu i ai talofa lava paia faalemālō i faigamālō na lua o lo tatou atunuu i sesifo ma sasaʻe faafeiloaʻi atu ai le agaga faaloalo ia i le fio o laufioga le tamaitaʻi palemia e tainane foʻi le saofaʻiga alii ma tamaitaʻi minista o le kapeneta faatalofa atu i minista lagolago ai tainane foʻi ia o le lautelega o le paia o le palemene o Samoa i le fio o laufioga le fofoga fetalai sui fofoga fetalai ia ma sui usufono uma o le palemene auā le fono usu o lo tatou atunuu i lona malaefofono i te fau faafeiloaʻi atu ai le agaga faaloalo tainane foʻi le fio o laufioga o le faamasinosili presidente o faamasinoga e tainane o alii ma tamaitaʻi o le faamasinoga ia e faafeiloaʻi atu ai le tafatolu faafetauagai lea o lo tatou faigamālō i Samoa talofa lava faaululuga ma tagaluega ia ma auaunaga eseese i lo tatou faigamālō i sisifo i le mālō tuatasi faigamālō faateritori Amerika Samoa tuila manua ia i le fio laufiona fioga i le kovana sili ma le lutena kovana i o le fofoga fetalai presidente o Malta
te nane fo e sui fai pule ia o le whainga malo o Amerika Samoa. Talofa atu ai le anganga whaaloalo. Talofa lava. Mātou te le tu una lava le whawheiloa i atu ia i matua tausi o lo tātou tunu. Ua whaalangi nei aso ia o tau o ao sina o lo o tau whaia le whaiva te tālo ma tāpua ia whaiva o a inga tasi le manatu ua Manuia mea uma ona o lo tau puna wai le te tālo e tāpua i le alo whaiva o lo tātou tunu i whiau mga luenga. Ia, mālore ngā lulue, ia te utou umalawa i le ni aso le manatu o lea ua liva A Le Fai'oa le tautai mā tapala i le ni aso i lana whaatama soari inga ma tiunga ia ua atu ma ua sisi le atu mua o le atu o le sela i lau tau whaatama soari inga i le ni aso mālore tiu, mālore pale, mālore folau. Ia i le ngalo fo i mātou loto e whaafeiloa i paanga ma ua mamai al siu whango le taio fau maaftamai whaaftai i lau tau lango langoina pea o le ni au unanga o lau tau whaatalofa o le whaamalo ma le whaamanuia ua si la fia e le atua le i titi ai la mātou nganga whaaftai tātou maaftanga i le aso ma le aso ia i le au unanga whaawau pea le siu whango le taio fau e whaafeiloa i atua i le nganga whaaloalo. Talofa lava. Arumaya, o nei wa toi amteina foi na unanga si fongo le taio fau le nei vai aso ma le tātou prakarami o le saafi le Fai'oa lo tau ona o sui foina ia te nane foi le o lo tai le soa le fiongo le fatonu le sunga le wao ia tui la epa whaaftai sua li o sua ia ma le au unanga walo tau pa ia Samoa i le ni aso. O le wulus fumarau na minute te ai nei li tu la lima. Le pese o le atai natu. Ia i mole atuai o lo whaanga si ufango le tai au fau mo oi Samoa e tainane fau paanga o maaftamai. Ia e tainane fau o le whaalau te leina o le whaafeilo i atu. Ia mo uto umalava. Usima le whaafong. Peta
Ia o le ua tūlai mai le tātou te mito e luas fulu ma le valu minute o na tā leo le tūlai ono. Ia lo mōre atu pēa ia whawhiwhianga o whaipeso e whiwhiloi. A walo tau whita whaafonga mai. Pe on whawhiwhia tuai le se li le nao vili elu. Ia tātou te wheiloa ia i le ni vaenga o le amataina o le tātou pakala me o le sa A Le Fai'oa. O ia suinga waria li mai le ni vai tau. O le fo ua mātawina ia ua tau iaise suinga o le tau ia i mātou. O le ua mātou o nei le vai tau le spring. Ia masalo o le a mātou wanga ia tu i le tau mawhanawhana. Nisi o tenu o le laulangi e pe o lo o auto wa ai o tātou tangata. Ia ese tau, ese taimi, whaitawina o aso. Ia o langona o le nāfo i le suinga o le aiai, lau tau whaalongona i le tau o atunu o lo utou iu. A fium papa awai, o le a whaasolo ina malulu o utou. O suinga la na, wa o le taimi o le tau malulu ia i mātou. E whapeni o lewa o na tutu i le pōngisa. Ioi. Mātongo fie swinga fo o le tau i fua i ti munga sa whenga iei. Ia male nei atunu o Amerika i le tolu whāwa yaso taluai. Pe o le ua ata mai ia ua sasoona yaso e whā. O mātou folau pea i le mātongo fie o le mawhanawhana o le lā. E wia ino lo toi whaali ria mai fo inai ti munga mo le aso atai au. Ia, ai o le aua matawina o e swinga. Ioi, swinga lava ua e pi e whapena le whainga o lo tātou larolangi ma le soi fuanga nei e lo tātou o tua i langi. E le whiaua wai mai ana mea lofa ma mea umai na ia solonga manuia le soi fuo i tātou ma lo tātou wola. Toi whawhelo e tuai le ngang whaaloalo. Wo mamae ma paanga tu mau o le nia o unanga o mafta mai. Ia e whawhelo e tuai le ngang whaaloalo. Ia whalenga tui le epasione ete. O iese tupua. Ia o isa ako la whaele. Ia whapea fo eon whaatalo whaatu. I le whaatasimai o le tumaita ia si o la senga. Randolph, ta lofa lava malo le soifua Manuia. Tau pale mia, whape fo'on whawhelo e atu le uso ia Herman Cots. Jerry Vaenga, ua mafta mai le tua fine ia paloa mai au se talia. Ia soifua Manuia, ma le langi mama ia te utu umalava. Whata lofa atu le nganga whaaloalo. Ia ma le fia i lo tātou, ina ua tātou mafuta fo i le nei aso. A o tū maupea le soifua lau le lei. Ia ma le lofa o le tua ia te utu uma. Whatalofa tua i le ngang whaaloalo talofa lava. A o tatala noa la i swinga e pe on tātou ia i nei aso. Ia, e le manatu o swinga ia o mea na whaia le atua e tū maurava. E le tā mau se vaenga se tasi lo nā lofa. O le isi aso ua o tau maleifua mai. Ia ma o mātou whiala mai malolonga sa whenga ia i le pō. Ia ua pōngi sā le langi i timunga. Ia e fo i le aso ua o tātou maua le langi le lei, suru mātongo fie le la. Ai, o lo o tele vave ai fo i masuinga o le soifuanga o tangata i le lalo langi nei. Ioi. E le ai lava se vai tau ua tātou mātawina, e le o iai se me fau o tupu mai. E te tau ao na iai ni me fau, ma ni suinga fau, e ali mai le vai tau ma le vai tau o le soifuanga o lo tātou i ola ma soifuain.
E whawhelua ia tu pou moe he ofo lau mua manu maa o lo whatasi mai. Ma lo tu pou. Ia. Whawhitai o le nai manuia. Ia mana tātou whatasinga e pe ona e mafta mai le ni aso. Whawhitai. Tonu e leo toi pōma le i lau tau whaafonga anga. I le ni vai tau ina ua. Sau i tua tala o whaamisinonga ua loa o na turi matai le lalolangi o Samoa ta ape ai i le lalolangi atoa. Whea lava le atunu o sa ili malo ai se Samoa. E le aia se le o muri tai i meolo o. Iai le soifuanga o le atunu una e soifua mo tātou wola mai ai umai le ni vai tau. Ina ua la i titi le lalolangi i fesuia inga le teknolosi. Ua televave, ua whaingofie o na o tātou maua, longo tala, malama, ma maua uma i la tātou whalongo, ma le sila fia iai, mea o lo tutupu lo tātou tunu. Whamasinonga la lea whatoa au mai nei le whai unga o le mai aso le na se mawai atu nei lo na whai unga. O se mata upu wa loa, wa lewa, pe e fōringa mai na iei le vai tau na pe anga loma tuai wa le toe mapu e a nei lunga po ngā whea o whai ai. Le ilawa se tala tātou ki toe maua. Ia le a wai ua ina toe la langa lama i lunga. Lea ua maua le unga. A tonu o sei unga e leo tutusa uma iei langona mamanatu. A tonu o sei unga o loo whanua noa, le fia, le toa tele o tangata ina ua maua le tala e le whai unga. Ai o le me moni lava, ua matua ala langa fia nisi. Mai le mai e le masalomia lava iai tūnga lua o ia vaenga o lo iai whalongona ia. Le fia, whanonoa, misi alofa ina ia li i ua anga i li unga. Ia malei tū o lo matua i whawhiawhiaina, ala langa ma aleluia. Ia male upua fo i lea e masani ai tātou le ngangana fo i lea whaaulaula mate ai. O tūranga ia le fo i wa tātou o iai le nei vai aso. A le pi wa vea ma se isi mata upu e whai mafu a tāu walunga o langona ma manatu e whaali iai whinangalo. Whatasi mai whare tua a sori ulale, ia, e whawhelua ia tua le ngang whaaloalo, malo le malue le ni aso, whawhitai mo le tapo inga. Ia, e le ngata fo i lea, ia o le whawhelua ia tu le pa ia o le au ainga pango fie, ia, o lo o mafta mai le ni aso, talofa lava. Ia, na tō le nāua toi fōu taliu le whai ngā malanga i au tau ai mā whioanga e pe o na au tau au mawai le nei vai tau. Ia, a whapea o le nāua tā pena ma sauni huni i ai. Ia o moonga lava le tātou au nanga nei ma le whalua lesi a le si ufonga le tai au fau. Ia anga le leile tua ina ia folau le manuia whaalao ia pea o le ea o le ala ia o le alava le tua inga vaenga o le amalanga ai i ta ina le anga le leile o le tua ina ia manuia me malava o le awhenga iai se ia tau nuu manuia ia i a inga ma whanau o lo whaamuni mai wha mamau ese le tua i lona lofa ni pōpuanga ia moli lo tau soifua i le manuia i o tau whioanga o lo
nga iai fai ngā malanga alo lo fātu le unanga le siufonga le tai fau ai lau sunga mahonri ala ia sāpango fia e tēnā ne foi o le Fetalaiga ia nā fuitoa Penny ia ma sunga te akono ia tāwita ma le whalitua ia vira la ulu ia pe whai o le ato e taliu le uto ma foi le whai ngā malanga ina ia taunu i le manuia whawheloi mwhatalo whātu le sunga ia tolu kā lo o mafuta mai ia le lei tolu alo whātu foi le sunga ia oto po oto lea kama o le mafua mai leo fio anga o le puni alawa ia a whai moni ia whaftai nati voa talofa ma rol so fo Manuia i la to umalo mafuta mai e lunga o le Facebook ai tēnā ne whai o le YouTube ia manisi foi o lo o whaonga ina mai ia apse o lo tātou mafuta i le ni taimi ia whaftai na foi ia alofa tele atu mo outou uma. Toes fulu mo le fitu minute o na tā leo le tūlai ono. Ai pi o le whamsinonga nā leo o tau a mata o na talatala noa tua le tātou proklami o le A Le Fai'oa. O nei e te tele ani fesili e la langa mai o tātou langona ma manatu ina ua maua le ungo le whamsinonga. Ioi o le memonia o fesili nai a o sia ua fesili e se iu tau whaafonga mai fo ia e whapea le momoli nāto la o fesili whaamata o ta oto ai le amio tonu o le tua ili unga ua whaia nei Awai utele ilo lava pesa iai se isi whaalave lave whapea na tupu i le tala whaasolo pito Samoa. Tu o ia taua ma whewai vai a inga sa iai o na pō ma mau ke le kua. Le kako ki ka ua whapea ana mua na tupu i mea nā. A to yo ola i se si whaale onga uporenga ngana ana mua lava. Po ia ia ni mea na tupu whapena wai. E le o mawhai o na o tātou maua le taimile nei. O ngai au kako kua ama mā kua iaso ia. Ia e le ise si nei loa tusi. Wha mau i lalo a lātou mea na tupu i nāso. Pau tala ia tātou te maua o mai taimine o tala e whai maito ina o tala e tu talinga tu ngutu. E sau mai le ngutu o lesi le talinga o lesi. Alua kore nguku o lesi le kalinga o lesi. E whoringa mai le tātou upu ma le tala e whai iai i le taimile nei. Me o tala whaalongo. A o le tele lao nā mau tala e leo ma whai ona o tātou maua whai i le tātou whaalongo. Tātou tele i maua i ase tūlanga whaapea o ni tangata na tau pule pule e whasioki seisi. E pe o le mea mua lea o leo o tātou maua ua tupu i le tala whaasolpito Samoa. Wa iei se wha masinonga, ua whaia, ma ua uma, ua laulei unga, o ni tangata na tau pule pule, e tangata vale ina le soifua o seisi. Sa ia le tau matenga a tonu e leo ni mea moni nei mea. E fua la uau tau mate iai, ma o ulangona, e fua i le tala pelo, ma le pe pelo le mawhawhau o le tamaloa, le tā ua, na whaua fua le whasiotinga. A tu ula ini tala lata mai ina ia manino, langona, ma manatu o lo tau whaaso atu. Sa tau pule ia king whai popo, ma le mai, ia manisi. E whaho le mariu mareoti i le sa aveam parimi o Samoa, tui la epa sa i le maria le ngoi o i risingoa. Ia ranga. E oi.
Ia ina walu alu lava. Ia le whaloa inga o le mata upura. Te ia wa whaapana ino atu. Ua tau au ina maua nei, ua tai ato nei le tolu pe whātau sanga. Talu ona iei le tangata, ua uma ona maua lona I unga I le whaamsinonga, ma ua wharpuipui. Le na Afia I tau puripiruenga ia ma o ia o le tangata wha o sala po le hinman, na tu ue alu e whasioti a turepa. Na ua le vang wharpuipui. A I lātou la ia na turi loa ina I le angasala le whapea, o I lātou na whaia le tonu. O I lātou na tau puli. Le la whata a maua le unga. Ai ona o le tala pepelo ma le pepelo kuila e pa I mea umai tele ua utat. E pe o ina e whatu mai o tala ngona e le taltonuina le atua I ngā mea. E le te tau o na tupu le mea ua e ailonga I moni. O le whai awa tātou maua ia langona o nai ali I ua whaasalaina nei no ua wha Manuia le la soli ngā tūla whono. E whaapea le tala se ali o Malele Paulo, po le whionga ia tapuloa Malele Paulo, ua lau silafia mai loa I lona ingoa o King Whaipopo. O ia e whaate ia, o lona winga, ua te ia le te tonu. E tau mai ai laina, e le ina alua ma le mautinoa se ali o tapuloa King Whaipopo. O ia o le tangata mamae le isa nanga sala le ia afia lona oranga I Setu langa whapea e tau pule e whaaho o le oti po le maliu seisi. Na tupu ai leo langona le nā ma le fesili a tau. Pe moni o le unga le na whai. Safua I le pule a le tūla whono. I le ngata o tūla whono I lima ta ina, ma malu pui a I le soifuanga o tangata I to tono se whainga malo whaatem korasi. Male lalo rangi nei. A pēna muri ta ia, le pule a le tūla whono, o le na whaia le langi ma le lalo rangi. Io e. O le ae whai tau atu I articles ia e mai lunga o le Facebook ai pia o nau tau sila fia I lauanga ngana whai soo I le teimi o lau nanga le ni. O le tele o mei lunga o le Facebook o tele tonu I ai. Le fo e maua I le so ma mea ua whaasala lau mai fo I le apio fōringa. O lo tu fesili ai nisi pe whaafefeo na fili. E judge vui oi le whaaiu. Le whaamasino na ia whaafoina ia tūlanga. E pena whaafeo na ia fili ina ia tangata o le HRPP e whai ma whaatonu o le whaamasinonga po teories o le whaamasinonga. Ia e te tau ao na ia ni mau e lango ina ai. Po tangata uma ia na avea ma whaatonu o le whaamasinonga. O ni tangata uma lātou te lango ina, le vaenga whaupu whai sa ta ia lo tātou malo I te mi umawai, le HRPP. Ai, awa ai atu le unga e pia tei foi e le ngata o le ali ua whaasalaina nei ma whaamaunia lan sori ngā tūlafon. Ai, I langona uma o tangata sa tau muli I le mata upule nei. E pei fōringa mai e le taltonuina le iunga. E ia ni vaenga e ali mata te tele mai ai le upule na e le whaatotoina le iunga mai le taltonuina. Ai ole ase o tātou tūle mta ipea. Awai o whaita watu fo I le whina ngalo ma le whaalau te lenga o le talia le ali o tapuloa ma le Paulo King Whaipopo. Ina ua whesilingia e la autostala. Ia na
maua mai le upu le na e whaate ia le taltonu o le unga leo le ao iai. Ia ma la ngona leo o tia ona o lana upu whapea. Ua la ngona la lona whanonoa. Ona ua manatu alofa tele isi ana whanau. Olo o tāpua ia lana nofo ai Samoa. Ia, ma whapea maila ia tu o ia le whawhine la tu ia o la ua. Rona winga walu a whawhine ia. Talo whai. Ioi. Ele ni langona whaingofie, langona i tu e ngā tūlanga whapea. Iai, tātou tālia pea. Po whea o iai le tonu, male le tonu. O awa a manatu fo ea ile. Ia, ele so ona ngana vale fo ina ne i a se wha matalanga, se upu fo i ia li i o wha amasinonga, i te nane fo i la tō lo o sairo i roina mata upu lea. Ai o la ta mātau atu i la ngona ma manatu o tangata o lo i lea tunuu. E tele ai na māua ai o la tō la ngona ma o la tō whinangalo. La tō tele taltonuina fo i lea wha amasino. E ui ina o stangata ua tau matua ina i le sao wha inga wha amasino o le wha amasinonga o Samoa. Ia e tate wha alongo atua e leo se wha amasino fo i e lango tele ma taltonuina e tangata o le atunuu. Le fo i la ua a mai le unga o le mata upu lea. Ia atonu e pi tau li liu lo i aile manatu e taltonuina e langona o tangata lau tele. Awai sa wha ilama o le ale wha natinatia sei tapenanga o i unga o le mata upu lea. E te tau ona matua i o lo ulangona a la ititi aso e tālia ai le ngā luenga whamasino ma lo ia. Ia pe o se lua masina po le ova atu foi. Ia, ai pi e fōringa mai ue o whawhaingo fie la uvaenga na whafore manua lea. Ai o lo sau pe malama tu tongo mai pea ia le malama o le atua. Ia o lea la e tālia le unga o lo atofa fo ia so i la wei le unga o na maua lea. O se umi o le a no fo sala whaat pui ai i la ua ia. Na whionga ia te puloa ma le paulo king fai popo ia ma Fetalaiga ia le maisione. O lea o lo tu sa o lo toina le la Fai'oa e le o toi sei tia. O la sa o loto i le temi le nei. Se ia taunuu i le aso wa atofaina e le whaamsinonga. Ia e toi tau Afia e le whaamsinonga. Ia mai lole i unga po le hale umi e no wharipui e wa le ua Manuia sore ngā tūla whono. Ia o na tātou i loa lolea. Pe fia ni tausanga o la wharipui ai. O le isi vaenga o lo ai le mawhawhau. Po la whape i. O na tau sei unga pe fia 5 fitu pe o atu se fulu tausanga e wharipui ai. Ai whawhele umi le ana tau fia ai le li o king fai popo i Samoa se ia tau mai i le teimi na amatai nai o na toe ngarue ina le mata upu i a ao whaamsino. Whaamata e tau mai ai ma le umi le ana tau fia i Samoa. E le mawhai ona toi fo i le to lua ma le whanau i Australia. Le a wai unga keke ai. O facility tele na e te tau ao na manino i ai. Ia e tātou tālia ia lupe o mau, lupe o pupula, ma lupe o le taulau mea. Ia po ngā whea o ta oto ai. Ia le ami o tonu o le atua i loto ma whina ngalo. O e o lo o lātou whatau teia, whaingo whaamsinonga i lo tātou tunu u. Whatalo whātu i
whatasi mai o sia ana, semi, ia te nane whaole te mai tae alua tapu Bradford, tāla whalava, malo lava, le soifua manuia, whaftai, whatasi mai, o le ua toi tolu minute o na tālea o le tūlai ono, ia, whafonga mai e se pesele nei tai nātu mō outou, si mat whafonga. Sa o whaatali iai Ua lango na lo'u fiafia Aua uata whaatasia Ua tu'ulo uloto Tasi nei le minute ua te ai nei ni tūlai ono. E toi whawheiloa e mwhatalo whātu. Pa ia whai o wō mamai al siu whonga o tai o whau mafta mai. A o tele, ia, ai le ngata le o ngalo en se Mrs. E Betty. Spicy water tu moe, tālo whalama, malo lava le whatasi mai. Whaftai lautou. Autou saunuanga whawheiloa i mai. Ia wā whoi tātou. Mafutanga ma autou tāpito inga i le au nanga si whanga o le tai o whau. A tonu o le tūranga le na whai i whapea le tua le larolangi. Mea malama o iai. E le ngata o me tū mau e pēra na pule
whaalia i lona mana ma lona matautia. Ia ei fo i mea e tātou te waaia ma o tātou whapeane e leo iai le whinangalo le tua i mea ia. E leo whatangaina e le tua. Ia tawa ona o tātou mawhauwhaulo loto pe iai. Awa e leo toi whaingofie ne iaso. I le mata ita o le tangata ma le whatinoina o ana whaiunga. O le mea mongi o whai popula mai a whaiunga isi. O le mawhaia e lona loto o na tau fiofia ma nāna tia. A o le popole a i le waainga ma le silafia e tangata o whatino ai luma. Mena o le wai ai tātou ina yaso. Te le swinga te tele o le larolangi. E tatia ia la le larolangi tele. A o seo tātou ai a larolangi pumo mo o Samoa. E na ona whaapea o le atunu ulai titi. A o swinga ma isi o solo tutupu mai i soli e makaukia soli. E makaukia. Tātou mātau atu ma le mea monia e na tātou a whaitau iei. E le o tāo fiofia le lotoita o le tangata ua to ilalo. E le o mawhai o na toe na nāina o na langona mataua, langona ita, langona e whawhau ai ni mea lelelei o mea e leanga. Se i taui masui ai le ua mafuai o na to ilalo. Tūlanga nā o lepi i tau mātau atu e swinga ia o e tātou ina iaso. A tonu o le isi lea whaunga ua iai ina ia maua lava se ai e whaatari tonu ai lea tunu. O mea tonu ai ana tutupu. Ina ia sui ai langona o nisi o lea tunu ma misi a lofai. Oro vai tātou e Samoa e o ia tu loua o le upula mai tō ia te au. E le se atu nuu e tāo fiofi mau i se tō whā ma se whautanga. E pei fōringa mai si au mātau whaale atoa, whaale lama. E pei wa te atu le soifuanga o Samoa, ma le au ngā tupulanga na iai, le tuai ngā tō whā, ma le tuai ngā uta le nā. E tāofi. Nā le tuai ngā tāofi. E le mā lue ngō fie. E le se tuai ngā tō whae io nei ai le ainga ngei. Po se tuai ngā whautanga e le ai le tai au ai i oe i le awa uli. O ngā koe le ai fo i le ai le Afiafi. O se tō whāma se whautautanga whe maumo wai whapena. Awa atonu wa ia nisi o whape aoi. Whawhekai o re ua sui le whainga malo. Whawhekai o re ua mōngi a re sau nganga ka mai kai wa avenga impare me koi ki a ka ua kuai. Aina ua ali mai la whauringa o mea ia. Ona whapero a le aila o mea mōngi a la mea ia. Ka lo whai sieri sa pare mea mua o re ua whaamaongi a le anga sala la ua ri i anga fua e whasio. O
tu ngā tūranga whapena. E le te tau aone whe mou wai ai langona ai te nane o le mawe i o se whaai unga se tangata. Ai se ai tupu ai pēr le loto mataua o le loto itama. Ai o manatu e le ai lava se Samoa mai lava i le tangata matua se ia o e le tamaititi ua i loa whai tautusi. E le ai se tusi paia. A lo o matua i poloa i ma losi mai le atua i le tūranga lea. A e ita, aua nei e anga sala ai. Sauro i lalo maisi laina na i le whai upalana, aua nei ngoto le laoa. O pere la ngoku i reika. Se whautala. O le lotoita, o le tangata. Le mafuaio na tele mea leanga e whawhau. Le mafuaio na le malolo le leilo na nganga malona loto. I le mafauwina o nisi awala leanga e whaatau nuuai lona fia tau mi masui. I e ua whaoa le pule sa ta fili sau noa iai i tau sanga e tele ua tuanai. O lona winga. O se tangata o soifua pea whaapena. E le o toi iai lava se awanoa o le nganga pa ia o le atua. O iai lona loto. O mea whaale lotu o lo o whai ma liali iai nei aso. Ua nā o se ata. Pei o se ata ti whanga fo i le tasilo ma le itula. E tasile itula ma le awhalo na umi. Maule uma. Ua le o to iai ma se anganga moni i mea e alanga alu le loku o le vainga mata ma le mātaua tangata. Whape oe o lai loku asi kamai kaila. O lai lotu asi ali. O le vainga tangata. A o le lotu. E le ai. O nā o mea wha a maketoa o loi. Watalo whatu ia Oto Misa Marauso. Whawhatai o lewa ma ua tulau sunga. Ia. Ma lo lava le soifua. Ia, alofa te lea tuso. Wa pe foi on whawhelo e atu i le tumaita i a Pua Maris o i tū malai lilo mai yama. Mareta Albon A Le Fai'oa. Fa pe foi sunga a Paul Sminko. Ia, le foi umafta mai alofa and fui maono. Loretta Roberts a tuli tufunga talofa lava mo uto umalava. E pe o no uto mafuta mai le unanga si fonga le tai fau. I le nei ai o Long Beach, LA, California, i saute nei. Sumule tasi minute te ainili tūlai ono. O lo o talatala noa tu pel tātu pakalami o sa Afi A Le Fai'oa. I suinga ua iei tātou i neo na pō. E te nane fo e o le mātawina o mea o lo tutupu i le teimi, ma le teimi. E pe e fōringa mai ua tele mea lei ua tutupu, e la i titi mea lei. Manatu fo i ai swinga ua iei le kalesia. Ia tātou te mau ai tala i le. I le tau mawhai fo i o le Pope Francis o lo i ai nei aso. Ina ia tau tu mai le pule wha katoliko. Sa saua ia na mua ina ua whatu ina e Peteru le lotu katoliko i le. Ina fo i senturina a mataina ina ua uma o na poloa i ke riso o te whatu ina la e kalesia i lungore nei papa.
O lua I pope lea le katoliko. Peteru. Ia ona whaata oto mai le ona whaavai se ia saua I lava. Leo pe o matawina pe ua. O tau I ai se swinga o le fina ngalo ma le tofa o le pope o lo ia I le ni taimi. Ina ia tau whaapaleni anu ma le si pope le le pe fōringa mai na vavai ese anga I Brazil. Ma le atunu o Portuguese. Le whaapea o le katoliko kasimata. Ia manatu fo ila I le o sau I tua o tala I le vai luaina fo o le kalesia metisi. O na tatou I roa I lea o le tele o le swinga o le tatou lalulangi nei aso. E le ngata o pūlenga wha malo o le lalulangi. Ia o ai wha vai o e kalesia. E kalesia na wha vai ina tapo inga I le lalulangi tuai. Se ia o mai lava ina toe whaafowina, ma whaatuwina le kalesia ke riso, se ia o mai ni aso I tātou. E lo toi ese mea o toi tū mau. Ai a whapea fo I eni swinga ono ua. Ua te tau ona whaini swinga ono le soifuanga o soifua I tangata I ni aso. E te tau ona ta pena ma le ata mai. Ta pena ma le mawhauwhau whaatasi. Auane I se ese ma le pule a le tūla whono. Matango fia I o na whaalongolongo atu. I le porkalame a Fetalaiga I le alio a inga. E tō whai a tui. E ti tawarepini. Ma le whailau tusi o le tātou pāle mene I Samoa. Ta ilo ai lau whaafofonga, pe a whaisa e whaafofonga I ai. A o lau whaalongolongo. E tusai o saunoanga tali mai a le whionga le whailau tusi. I whesili na whesili ngia ai le Fetalaiga I atui. E sere manino le lei. A o le mea tā ua na o oto ina mai le nā whaatala noanga. O le unga sa whaia e le whailau tusi, a ngā I tusi na ta pena mai e nisi foi o li ima whaipule o le tūmalo le pā na momoli atu I le ofisa o le whailau tusi o le whono. I le aso sa fulu ma le ono te sema lua fe lua sa fulu ma le lua. Na ta pena le tali te tee a le whailau tusi o le whono au au. E nā te ena ai le tusi na abatu. E lima ta ina lona finangalo ma lana whaiunga. E le pule a le tūla whono. Rule of law. Sere manei o le nā mea. Manei ai o le. O se tali e ta pena mai ina ua whaalo alongia le pule a le tūla whono. Ina ua tau muli muli mausita ia le pule a le tūla whono. Awane I whaia se tali tau muli muli le tangata o le a whaia le tali I ona lava whaalongona. A ia ta pena le tali. E tusai ma le whaatonunga le tūla whono. Mana ia tele le mena. O a lava la whemu mu whaalonga ma le tau mue lua, ma le malue lua I o le siso, lunga lalo. Ai a whaapea o swinga na ta pena mai I le rule of law o mea uma. A tonu e longo le lei, longo malie, ta lia ngofie, e langona ma fina ngalo o tangata. Ni swinga o le a whai. E se le matango fie o le whaalongolongo I le tali ale.
Fionga fo il whailau tusi o le whono. E pei o na tala noa ai ma le Fetalaiga ia paluli. A o le whaamsinonga la le pei o na tau whaatata atua i se fesili le teimi o mawai. O le fesili le nā o lo ilo loto. Ta ilo ia te oe ma sau fesili. A wai a e whaafofonga. Ai te tei. E le tawalana e nofo ai lau tei le nā. E te tauona e tei fatu sau fesili. A ola ula na fesili. Pesa iai le ami o tonu o le tua. Na whai ai le unga lea. Whaatasi ai la mo le sau i tua. Anai whaamatalanga i le api o fōringa po le Facebook e whaapea. Pēna whaape i, pēna whaape whea, o na tofi e le li o whaamasino o vui Nelson ia tangata o le hei ta RPP a vea ma whaatonu o le whaamasino ngai whaiare i unga lea. Ia, ta ilo ia oe ma sau wha winga ina o ia manatu. Ai awani wha vavea la o tātou langona i tua inga manatu ia. Awani vavi isa tātou wha i unga. Leanga i longo fie wha ea tangata na whaia i le wha amatalanga le. Tangata le lango ina le HRPP. O tangata e la te lango ina le wha tūtua i le to Samoa o tasi. Vave keli. Vave tele le tusi o le lima ma whai upu whapea. A wale se ono sai ma mawhau la titi. Pe ei se mea e utia ai ina. Pe a whai atu ai le moni tua inga. Io e. I tato mata i tūpea. Awa ore me monia. O ai o tangata ia e ona re whaamatalanga ia i lunga Facebook. Na iai i le poto o le li na whea ngai mo le whaamasinonga. Sa ilo ina ai ana tūri se e whaiare unga. O ai o i la tūna iai. A whapea foi e whaamoe whapea. O se talana maua mai whiam. Tau mawhai e wore whaamasani i lea mea o le whaonga o tala whaalongo. Le anga a whai o le tala whaalongo na le tolu amata i tusinga o le a ngā pi. A ngā pi na whaonga i. Ai o atu i o whaapopo i ai ma le vi ma le ti. I o mata ese. Le tala whaalongo le wato. Swinga ia o iai. Ai le mawhai o no tātou tongwhitia swinga. Se vangana. Wa lava le leise taimi tātou te mawhau inai. Petalia, le talia swinga. A whaila e le talia. O le ala se ngā luenga e whai e li sui fuina. Le se ngā luenga e whai e. Aua tātou te wa aia ma whauwhauina ma o tātou tau mawhai e sui se mea malosi suinga. Le anga a wheto ai le isi malosi ma le isi malosi. Na o wila e whe e muai. Lea ua laule iunga. Nofo sala. Wha mao nia le sol ngā tula whono. O lea e tā lia le vaenga lo na lua o le iunga lea. O lea le umi o lea nofo salai. Io na maua lo lea ilo ilonga lo ia o lea e tapena fo il temile nei. O le fesilitele le na o le itua o mea ia. E mawhai o na toi apio le keisa. O ke le iloa. A tonu e le ilo uma e tātou. Pe mawhai le nā mea. Ai,
E iei le temi, tātou te iloa ai. Pē mawhai, pē le mawhai foi. A whai lai mawhai. Le alawa le umi o le whaasalanga o le atu mai e no whaafadpui pui ai. Talia ma le loto whaamaulalo. Oi whatino. A ia ta pena la le avanoa lea. Pe a whai o le ata tala mai. E mawhai e io na toi apiu le keis. Le tangi nei. Whanono nei. O le atua whai mea mawhai. O le atua e le matelana la me polo na lofa tunua. E na te li uai me uma. Oi oiloa. Pe a tino mai le wha moe moele ma whai o na toi apio. O le ata tongo hae moe moe o le fia fia i se taimi o whapena. Ai aua le vave vave a tātou whaai unga. E mea o te tupu mai. Losu tonu minute te ai le tūlai. Ie toi whaafeiloi im whatalo whātu nisi whai o le au mafuta o whatu a mafuta mai mau mai tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa ia i le au unanga wha wau pea ale si ufonga o le tae whau. Si mari whafonga le pesen le moto. Society, Bibi, Ole, Tua, Solia, Oi, Lalo, Yona, Vai.
ia o e lalo i ona mai. Your local Ashley store is now offering. Luas fulu marawali minute te ainele tulai ono. Ia, o le nāsau tu whaafonga mai. Ia, i le si ufonga whai o le whianga ia tapuloa ma lele paulo. Ia, po king whai popo e pe on lau si la fia ai. Ai, whawhelo ea tu si o tātou uso leo mai moa, whaafonga mai pango Amerika Samoa. Tāno whalawa i le sunga ia tau le lei tau tala moana. Malo lama whaaftai tele a. O amere tau ia i tātou inai pango. Ia, i ere manatu ua. Tāpena pena fo i tātou e le ta pena ina o le sisinga fua o le nitu sanga. Ia, a tono o le amane ia nitu unga vaa o le nitu sanga. Talo si e ia awane i ono le ai whaale tonu ale tau ia i tātou vas Pasifika. E tātou tālia ia le nā mai tau. Tono le amane ia ma alofangi e le atua. Ia whaalao ma matango fie le tau ia so tupo ina o le atunu. Toi whaafeilo i atu i nisi fo i whata toa i taunu mai ma aloa si fuiva e te nane fo o ma lili kolose ma alo lava le soi fua muni e whaafeilo i fo i whatalo whatu ia i company fo i o langorango ina le ne au nanga po sponsors ia o lo o Suasua ni mai fo i ia i le au nanga le siufonga le tae fo i whaafeilo i whatalo whatu ia tātou sponsors e pe o na iai le nei mai tau awhatonu nei le tu lai ono o e le whaingo fie le tapena ina au nanga ia e te nane fo i o small business i le nei atunu tele tu la fono ia o le tangata e nau ma tau whai pēr awane i wa atu ia lona nau ma lona whinangalo ina i whatino ia tūlanga ua i oe le loto o le whatino. E mafuai o na pale mai se taunu unga le lei. A o nisi lao tamali i foi. O lo tātua tunu ua tino mai ia tau mwhainga. Ia mai o lo o la walunga foi ma le lei o la tūlanga i tutono nisi foi o au nanga ma pisi nisia le nei tunu. Ia e peila o na lango malosi mai le tautua ma le au nanga le siufongo le tai o fau. O lo iai la le company insurance o ta ua o le first financial security. Malalato product o le IUL po le Index Universal Life. Lato living benefits and whaiona e toe whaonga ina i lava au tupe ua o na po wai tono o le system ma le company insurance lea. O alava ia inga ua o na aia ina ma ua approvinga fo i el company e te anga vaa mo la natu au nanga. Ia o tupela na e mawhai ona e toi whaonga ina a o lo tu maupea le manavaola le tua i a te oe. Nisi wha upunga lanta mai o lo e soi fuapea. Whai ona e talsanga i e mo la natu cash value. Ia pea whai ua le masino le luluti mai o mau whaana vilawe ini ona po. E le upu fwela kako ua kau mai luma kau mai kua le meo le whaana vilawe. Tūlanga la nā. Ia e mawhai ona e apa iai ia mataro sanga iai lato cash value. Mo i lato olo iai ngase tu mau po ngase le pipisi. Ia awane i atu popole pe atu matangi le whinangalo. Awai maua lava lea wanoa e mawhai ona insua lo soifua i nā. Ai o telefoni nei si tamali i foi malona tausi
o lo o loto ia I te tonu o company ale nei atu nuu. Ma walulunga o la tūlanga I nā. Le Fetalaiga ia matawha rātami whatilua. E mwhai la ona e whaamawina le telefoni pe a whai o le aso fina ngalo ai toi leu le tō wha I lau insua o lo e ia I le nei vai tau. Ioe. Ia. Whaasota iane la le Fetalaiga ia matawha rātami whatilua I le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua. Toi whaafonga mai Fetalaiga ia rātami whatilua o le telefoni o le iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua. Ia, mo nisi whaatalitanoanga mawhai ona manino le lei ma malama le lei ai I whainga whaavaya le First Financial Security. Ia, mo le whaia ia I o whaiunga. Ia, po le whale tamaitai whai o lona tausi le tamaitai Sari whatirua I le telefoni 5 o tolu lua valu whaono whaiva. Toi whaafonga mai le telefoni 5 o tolu lua valu whaono whaiva ia whaafsota iane ia le tausi Sari whatilua. O nisi foi au nanga o lo o whaatinoina whaatauteia e nisi foi o tamali I o le tātou tunu. O le whale o loa Samoa o tā ua o le Paradise Supermarket and Store. Maua iso se o loa Samoa I le tu o tā umafa. Ia e ano noa ia mea foi o fua wha ele leanga. Fua o le lau ele. O lo mori mai lo tātou tunu o talo. O manioka, o whai, ia e tenane whai o tūlanga o loa e mo mia pea e le Samoa, tangata atu motu, a waranga o sia ina o tau mafa, tanga laisa, tanga whalau mata, soka, tūlanga uma e manau mia o tātou tangata. O le o loa o tau mafa tu apa, ia e pe o na masani au o pirikaki o elengi, I supo, kempai, supo keli, wahu, I so se tu ainga, whaamaria ina lo finangalo, maua uma le Paradise Supermarket and Store. O le tau vaenga o loa mea tau lima, whaamatanga o fie ina atili o fonga mforinga o tamaitai, ia, e kusalava po ua valu se furu kausanga, anga iange pea le Paradise Supermarket e vai se pea kaukaringa, e whaamatanga o fie ai o taringa. So se tu ainga. Matautia. Mau ai ula whala mau le tu pāwari. Ia. I le lanu mumu. Ai tainane foi o le lanu ena e pe ona iai le ni vai tau. Talaina I le asonga fua. Tā punia I le asa whareile. Pasota iane la le fionga ia le atuiva o ali. Kristo laso au. I le telefoni fitu tasi wha. 5 tolu. Malu 5 fitu o. Ia whaifo e te fia siasi iai mai moa lele iai. Ia o le tua tosi tolu tasi West Lincoln Avenue. I le Ayo Anaheim, California. Iwa lua malu o tasi. Toi whaafonga mai. Tala awane fioane suwane mariwane. I le tolu tasi West Lincoln Avenue. I le Ayo Anaheim, California. Iwa lua malu o tasi. E le ngatala I le whalo loa. O le whionga ia le tuiva o alii. Ia alo ia ilana au nanga nai whapitoa mo I lantou le au senior citizens. Ia po e le whapitoa fo ina o le au mātutua. Tusala fo I po lo e te talavou alo ia ini o ngase o le mwhai iunga e toi ngalui. Ia alo wa aia mana whamahoni I te tonu o whale te tele na le uta ua mai tuila e pa ua 5 whale ke kele a o le a whionga ia le tuiva o li. Sa ngatala ui loa I le wha. Ai lona winga ua alu I luma ia le tau le leia ma le leio na atina e ina o le au nanga lea le whionga ia le tuiva. Ia o lea la ua toi wha au pō I lisi whale. Ioi. A whaila o tausaha ilia
se no fuanga le lei mo le tausinga ma le aia wha le lei o matua tausi. Ia po oi foi wa e ngase ua tau whaasi ngutua o e lou ainga o nga ua ngā lou ka oko ua le la wafoi ka mai ki kausi oe le isau. Ia wala uane le telefonia le fionga ia lea tui vori fitu tasi wha lima tolu malu lima fitu o e sa ili ia i sou potu ia po sou muenga ia pe a whai ua o ia i lou soifua i tūlanga ia. Ia e renga te lea ia o le whale o loa ua tā ua o le Poasa Store o lo o whatautaia e le alo le sunga ia Poasa, le sunga ia Junior. Ia te mawai o loa Samoa tai pei foi o le au nanga le atuiva le Paradise Supermarket. Ia e pete iane o i la le Poasa Store na o tau mawhawela lama. Ia mo i la tau e au ngata tae kuka wana o le pinko wha moe tau mawha i whare ainga. Ia asia nei o nei o tātou tangata ma lātou pisinisi. Le leia le ave o lau tupe. Ia e wha amarieina le leia i fo i lo au ngatae kuka. E kuka manongia le Poasa Store. Ia te maua iso se tua ngā tau mawhawela lava. Wha alifu kalo, o kalokao, o palusami, sapasui, whalaiia. Ia kare māmoe maleangoa ia kuka. O le itu o le bakery, o pangipopo, o manapua po ke puaa, o le waisi mea, German pan, half moon pie, ke sainga, masi sainga, o le whalawa Samoa, e o e mātango fie mea umanawa, maua i fo i le wha ausi, ia mare vai salo. So se tu ai ngā tau mawhatu apa e momo o mana nau i ai tātou Samoa ia e anoa i le Poasa Store. Ia mana tuane asia nei nai company nā o tātou lava tangata ia ingange ke ua whaile mea masangi fo i lea kākou o le whaakau i le whale o loa o le Mexico mo le sainga ai ka lafu i le whale o le Samoa. Alolo whaia si tu ia le nā o langa le lei ke o soifua mai o lai. Lei si vaenga e toi whaamana atu i lātou sa ai tā lafu a lātou puletasi i la fionga ia le atuiva Kristo la so au. Awane ngalo lo ai oi malau whaamole sa e whaamole ai a Kristo. Ia i se puletasi e te fia au le lei ai, pole alava se meanga e fia alu i ai. A mafu ai onga e ai kalafu. Ia alu i koe ko kongi ngere pore kasi. Ta fio la e po ua fiangi loku e whaamangi e nge e. Loku le ko kongi ala ai kalafu. E kalu whai a ka ingoe. O e to tongi au to ai kalafu. Ia le atui voli. E oi. Aua kou ke ola lianga whapenga. Mana tua foila. A whai o tau sa ilia sau tavale. O lo iai le kātila ua tā ua ma whaingoina o le performance o roseio. O le whale ta vale o sia li e leo stangata Samoa. Ai ua tele ina lawe ai mo i tātou Samoa pe a suru atu iai. O le kātila e anoa i lona loto Samoa. E lea mana ia e le sunga e le li pule. Po le ala wal ko ai ngā sapa sipa o lo iai au credits. Pau ale me tā ua i le sunga ia ike. Ina ia wha Manuia o lo iai sautau ngā tupe. Whatever source of income o lo ia te oi. O le me tā ua le nā ia aiki po ike foi. I le whaelonga ina e ike pe le lei pe fa le lei o credits pe a ai taua fo ilo fa mauni mo so se tu ai nga ta fali o le tulanga la le na ia fa so ta ia ne le sunga ia ike po ai ki manda
ia i le telefoni o le ofisa 512 ono iva lima iva ono iva o. Toi whaafonga mai, le telefoni o le ofisa 562-695-6900. Ia, po lana telefoni whea veai o le iva o iva. Ono tolulua, ono lima o tasi, ono tasi. O iva, ono tolulua, ono lima, ono tasi. Ia, fesili po ike, manda po, ia, po le sunga fo ia siosi, George, ia, o le falita vale lale na, ia pia faifo e te fia a ngai, ia i te sila le lei tu ai ngā ta vale. O le tua tusi tasi lima fa o East Widia Boulevard, i le Iowa, California, iwa o ono o tasi. Le lei a loa fio ma e sila le lei iai, ia iso o seitu a inga ta vale e te fina ngalo iai. Atina e, ia ma vaenga o loo totoo iai, ma wha moe iai, nisi fo e kalesia i le sā ilinga o ni tamau a inga wha le tino a wale i tu i fafo ngā luenga wha e kalesia i le nei ai. O le kalesia na Dominicus e whakasai Compton ia ma le lantu taalonga le na o le Pinko e whaia i le Petroleum Club i Long Beach i le toa tusi tolu ono Linden Avenue, Long Beach, California 90807. O le tau o le pepa, e tolu regular back, i le wha se furu tā la. O nisi back wha o popo ai, additional backs, e 5 tā la lona tau. Ia, e tatala whai tutoa o le Petroleum Club mo le au tā alu, i le tūla e tolu i le auli, ia ai a mata o na paore masini ua vili maa i le tā o le ono i le Afiafi. E whaia i asolua uma o mai aso ta tasi. O lona winga e tasi le taalonga le ekalesia lea i le mai aso ua na o le asolua. Ia toi whaafonga mai o le tuatusi o le Long Beach Petroleum Club, tolu ono Linden Avenue i Long Beach, California, iwa o malu o fitu. Ia. Mo i lātou e fia i le omi. Ia. Lango ane ma talane au. Ia. E soani foi i le sa i linga foi o le tamau a inga a wale i tu i fafo o le ngā luenga a le kalesia Dominicus. Ia. I le neiva i tau e pe ona o mātou whaasara winatu. E toi whawhewha i mwhatalo whātu i nisi whao le tunu mawhta mai senga seu. E le ngatai leo o le whionga ia levi to malatai. Nick Paula. Ia, malo nama le soi fua Manuia whawhtai le whatasi mai. O leo ua tūla i maile tātou teimi e pe ona whai maile wati. O leo ua koe sumar whamingu ke kāle i kūla e whiku. Ia, o seisi fwoi pesera ngai mori aku. Ia, wa fwoi whaanofongo fia ino o tau whina ngalo i le ni vaenga o le aso. Si mari whafonga. Malu o le vape au, tau sangi whungala au. Ai alau suita i le whaiva o mawhauwhau. Talu olo upopole, nei te iua le tau lau. Tau nuu ai le upu, ua le au leila i lau. Aue ae, sei whai sau upu. Te tua i ni mara, te tua i manu. Sau punala upele, sau masina i puwai malu. Sei inu ane ai,
ai I le teine pe tua inia O kusata whaia o te laua me nei lunga Ai popole lo uloto o nao sau tupua inana Nei lilo tu mau ai ali ali nao tu mau Auwe ai sei fai fai sau Fetua ini mala Fetua i manu Sau funa lau pele Sau masinga i kuwai manu Sei inu ane ai Tamata i fau Auwe ai Sei fai fai sau Petua ini mala Petua i manu Sau funa lau pele Tau masina i kumai manu Se inu ane ai Tamata i fau Se inu ane ai Tamata i fau Fatala fatou wa tamua mai Samoa ai usi mai al whaafonga. O le aso sulfa ma sina fau apeli le tula i ele ave taavale wa molia, i ave taavale whaatamala. E so tanga le maliu o se ali i talavau mai sa fata, i le whaai unga o le vai aso. O le whaale tonu le na tupulpo le asto nai, e pe o na li putia o ma salomia pe na whaasua ava, le wa afia i le taavale. O le whaale tonu le na tupulpo le asto nai pe o na li putia o ma salomia, pena whaasua ava ma afia i le taavale le li talavau o maliu. Ai o angia mai le Samoa Observer le so. Sa ia le wha moe malangatu i ni usila le ali i munga luenga wha vaitaimi. Peitai, ua tatala i tua le avata vale ma wha atonu e saini le ofiso leo leo ilo tofanga. E tali ai lo na tula i lumo le wha amsinonga mawalunga i le aso sulfa o le maasina fau. Inisi o talau wha awa mai i le aso tau le manga le wha paanga le umlanga a wha amasino mai New Zealand ma le wha amsinonga i Samoa nei. E ala i fitu wha inga o sila fia e whai le sol faltali malo le taumea sina i motaa. Mata ina le ava o le whilo inga le na whai ana nafi i le maoto tu lisi LL4 we alo i aile taunu i whanua ma le tali malo le lei a le mtanga ruenga o wha amsinonga. Le amalanga mai New Zealand le wha amsinonga wha i tu malo e au fiai ma le sui o le parlemene a New Zealand le fionga au Peter William Sua o le whaamsinsili o le whaamsinonga whaitu malo he emi tau nau mu. Le fionga le minsta o whaamsinonga Samoa mata mua vasati pulufana na whaulu iai le tali e Samoa e ala le tau mawhitanga whaatali i le pō le sana tenei. O se wheilo inga na tele sona sao ilu i tau o ngā ruenga whaamsinonga o whianga iai ma whaamsino i New Zealand ai o Samoa nei foi le ngata mo tangata taito tasi ai o tangata uma. I le porkalame whanga solo whaamsino, o le aso atai au, e wheilo i aima le fio anga vai moso e whaatino le i fonga i le anga nuu wha Samoa, o lo fua i ai ngā ruenga po o whaai unga whaamsino a Samoa. Ma wha solo nei, i le whanua maliu o tangata na maliu i wha maitelo le tasiva tasivalu i vai moso. So o aima le whaafia le fionga le whaamsino sili, o le tau mawhitanga o le Afiafi lava le atai au, i le whale ainga o le sales i muli nuu. Ai o so tofilo to e taliu le umalanga i New Zealand. E le umautino ai le taiminei le avato le aia atua i ofisa whaasara lau le malo. E la tau te pu e aitu ngā fautasi ma whaatawane i ofisa whaasara lau i tua. Ua maua mai le tali a le fionga komsina am tanga luenga o leo leo mwhalpuipui au apa au longo i tino Filipo. Pe un tātou tali ai ana nafi. Ina ua tātou fasilingia. Ilana saunoanga i lungo le leitio o le malo Radio 2AP. Ele avatu lea o le aia i ofisa whaasala o le malo e lātou te pu e aitu ngā fautasi, ma pule lātou pe to e whaatawa nei tua. Ele tali tustusia mai le fionga taitai fono o komiti o tu ngā fautasi o le sisi ngā fu o le onus fultausanga o Samoa, ta ua ai le fionga komsina.
E le wha amautuina tūlanga le nā o lea tangatangai po o lea se tūlanga e wha atino i nai le nā wha moe moe peitai. O lo ia tā ua fo i lana tali mai, ai o nisi fo i nā ua tungalunga, sa wha aleo ane ka peteni o fautasi le fontanga, ma le soa komiti i le wha lave ai o drones ma waa ale media po le au wha asalalau i le taimi o tūunga, mai o le ato e talanoa i ai le fontanga al komiti tele, ma wha amautu a o le io i le aso e wha atino i le tūunga fautasi. O tūunga fautasi le wata walunga i ai sa, o le wha amna tuina o le ono sfultau sanga le tūtu o tasi o Samoa, ua tau sanga atoa lava o a wai wha atasi i ai tū malo, o a inga, o wha alapo tonga manu e whai sao, i le ono sfultau sanga o Samoa. Pei o sa nol kom sino leo le i mautu se tonu wha atau i wha lauloina o tūunga fautasi. Ua whaatuina i nei le li si i mamafa Samoa Don o Pelonge matati e lua. I le si i mamafa ta longa malo le taupulenga, mana matati a fo i lua o ta longa le Oceania a li, se lauma le lua KG. I ta longa a le Pacific Elite International Tournament, le na whai ai Melbourne le whai ungo le vai aso. Le sunga Don o Pelonge na ia maua fo i le whai longa tupe, o ta longa lava nei e afe tupe Amerika, i lana si isili i le vai ngoa lii. O Don o Pelonge wha amnatulu na soifua la so sutolo masino me, e wha toa atua i ailuna Fatala fato se lauma le lua KG. I ta longa a le Pacific Elite International Tournament le na whai ai Melbourne le whai ungo le vai aso. Le sunga Don o Pelonge na ia maua fo i le whai longa tupe o ta longa lava nei e afe tupe Amerika i lana si isili i le vai ngoa lii. O Don o Pelonge wha amnatulu na soifua la so sutolo masino me e wha toa atua i ailuna lua sulfata usanga. Ai ua wha mawina le si i tai o lana si i mamafa. Na pine aulo le vai ngoa lii iwa ono KG ta longa malo le taupulenga o le lua afe lua i Birmingham i Engelani. Na ia manu malo fo i le pine siliva i le valu 5 KG o ta longa malo le taupulenga lua afe sul valu le Gold Coast i Australia. Ua lau iloane i alo o Samoa i ta longa si mamafa e pei fo o na mawai e lona uso ya New Zealand ma lona tua fine ya ele o Pelonge pine euro i ta longa malo le taupulenga le lua afe se fulu i New Delhi. Saunoa le li whaia onga tu au pepe Cherry Wolwak ina wo tātou sota ia tu iaili tae o na leila. O lo whai isi ala tō Polkalame i Canberra, pei tae o lo mori mai alo whaanga i tāpua inga, ma le whaaftai le tunu. O watamua nā mai a pia Manuia taul mangal nei fo i aso. Ia tonu ua, nā ua manino lelei malongo maua i lau tō whaafongaanga, ia tūlanga fo i e pe ona ripotia mai ei tala o mea sa tutupu i lo tātou o tunuu. E pe ona fonga ina mai e le fionga i a le lua a me sene tānielu. Ua leo toe pō malai i lo tō sila fia le nei fo i ta mali i o le tunuu. Po le nei fo i whare tua. Malana tau tua whai pea. A wā le longo puia li ina o lo tātou o tunuu. I lana au nanga e le ngata o ia o le tūstala i a asta mai tai whaasala lau foi o le ngata i whare televise ma le tio i Samoa i a u whaalau tele mai lava malona au nanga masani i le tio o lo i whafo mai o lo tātou tunu e pei foi o le si ufanga o le tai fau e Suasua ni mai ia i le momo atu o tangata o le atunu i le nei fo i tūlangi e fia maua ni tala mai lo tātu o tunu le fo i la ua o tau whaafonga iai i tala mai Samoa e pe ona tapena, awawina, tu whaatasia, tusia ia mawhafonga ina mai e le fionga ia le lua a me sene tānielu ia o le anganga whaafitai mori atu pēr i lau fionga le lua tu sai o le soifua tautua e tēnei ne fo o lo lango mai i le au nanga le tātou wharewa le se o le si ufonga le tai o fau i lango beach ale i nei a wala fo i le
no fosila fia ma le mala mai o tātou tangata i le nei atu no Amerika ia i mea o loo momo'o fia whaafofonga i ai fia i loa ma fia mala i ai i mea o loo tupu i tātou atu no whaaftai le au auna mo le au aunanga whaaftai le tautua ia toi whaafeiloa i whaatalo whaatu i le whaatasimai o le tumaita i a Joseph Browns o loo mafuta mai sini au se tālia ia i le ni vaenga o le tautua whaawau o le siufonga o le tai fau. Tātou le pese lea ia e to vai foi ia le tātou mafutanga ma whaasolsolonga o tātou porkalami le ni vaenga o lesu. Sola, dale la upola vai, posi stali ai le la le se paole ai ni paipa, le ai ni alata, fai'oa i le kava, e sulu i tintanga. I sale ai ni toi le paipa ai o mama nei ala, lau sulu i o lau fau, ma lau o fuafua, moli fangu, moli apa, moli fangu fa'aunga, e tasi le fale o ai fana fanau le lau tua. Isi foi o whatunga ma pespesenga le sunga ia tuna vai lua. E pe ona mori ato o walau tō whaafonga anga i le ni foi vaenga o le tātou mawhtanga i le au unanga whaawau o le si ufonga le tai fau. Ia ma le tātou parkalami o le Afiafi o le Fai'oa.
Whawhiro e atu ia LNF. Ia whapewho ia mafutanga la kisa o lo mafuta mai. O le ua 3 minute te ainei le tu la fitu. Tatou mata pea I swinga ua iai, e le ngata o le lalolangi tele. Al swinga ua o atu fo I lo tātou atu nuu. A manatu ai le pumo mo ana iai lo tātou atu nuu I taimi umamai. Ona toi fo iana I tua lau o umawhauwhaunga mo umanatu. I se tasi fo I o semina. Alenga nuu na o whanongolongo ai li whisi pea male tai ato na le luas fultau sanga taluai. Na tupunga ne ai se fesili whapea. Po le alama le vai tau o le foa ane o Samoa na afuai meo matai. Po le alama se vai tau o le foanga o Samoa na tupunga ai ma maua ai meo matai. Ia la tatia ia la le tala wha manua ia. I le ainga sanga sa tanga loa lang. Ona ua le o toi pō male I le sila fia le atunuu. Le fia fau malo. Tau tala lava marwhae te alanga o mea moni o mea o lo tutupu. E whai mai a manua la tau ia wana o la tau ma Samoa. O la tau e tupunga ai mea moni o langa nu o Samoa. Ia. Ta tia ia la ia. Tala na. Leanga a tātou mawhawhawa iai. O le afuanga o mai le mata tasi foi. Pe tasi se whaamatalanga I talaanga o tangaloa langi. A tātou mawhawhaula I nisi ala tū talana. Ia matua le taltonuina sis. Pe o ni ala tū whangongo. O ni mea sa au ma o la tau mawhauwhau ia e whawhatu e a veo ni mea moni na ia tari tonuina e te lo tangata. Ka kia ia la tau watala whamanua. Ai pi o le tali na manino umai le whaamana malamaina fo ima fina ngalo le au mātutua o le au fuetā ma le lau au sina o tula toa ma ta mali I sa iei na semina whalanga nuu. Nā whae tasi lo lato finangalo. O matai, o I lato lama ia sa ta ia a inga, sa tau a matamata I na e, le soifuanga o tangata Samoa. Na mai ai lea mamapuna e ai se tala whaatai o se urungali I whatoa ano nofo. E avea le whaamua I le tane, le tamaloa. Maua se la whanau. E pe o le tamaloa ai, tau la mua I mea uma. E whaamoe I ai mea uma o le ainga. Ia ona maua ai lea o isi fo I manatu. O I lātou ia e taita ia ainga. Mani suafa te tele ua mawhai ona whawhatu I nā taimi. E whamauti e ti e ai, ma whaaalorongi ai, le vea ma taita I o ainga. Ai pe o le upu lea o le matai, e pe ona o maua mai se tasi foi au nanga porkalamea, au nanga le nei wharewaresi. O I lātou ia e mata I ei mea. E le toi whaasili la se whaamara mula manga wai. E pea le leia, mea sa lotea ma tautalangia I nā semina, sa Afiafi au te awai ai.
Se vangana fo iwa le monia vanua. Au te fia au te awai se mina wharangu ina vai tau i whalongolongo i ai manatu o lau to ina kusi ngai notes. Ia, mtau mawhaia e mo se kopi o ni mata upu fo ipo e na whaia pepa o na se mina. E pe o da matanga le na. E matai i ai mea uma. Ona saua i lava lea. Le whaavai o le atunu o Samoa. E pe ia ua whaalolongia le tūlanga mati e ai o le tane po le alii tu tono au ainga. Wa maua ia e taita ia au ainga. Ia ua whaasolo atu i sao whainga nuu. Ia ma a matalo na mana ia meo matai. O i la tau e tutofia e tūlafono i tu tono whainga nuu. A wale nofo le leio e le ngata o ainga a o nuu fo. O atu i tū malo. Pisa i o le afuanga na whaamatai. Maua tō whinga. Ia maua a tire iao na tau mamaluina ina ua whatuane lea mea sina. Maua ane lea mea sina. Ua maua ia whaalaninga. Ua maua ia upu. O alanga upu. E tusai mga luenga whai. E na whaavaina ma fuafuaina lea tu Samoa. Ta auto mai ei o le tele au mea ua iai nei le soifuanga. O mea ua umao na whaata auto mai e na fuafuaina mai le soifuanga wha Samoa. Maua tō whinga. E le ngata o tō whinga o me mamalu mapa iai a o tō whinga o e o ai to tono au hainga taitasi. E mafu ai o na maua upu e tofi le teimi te tautalai. E tofi ua umao na maio io no fuanga. Umao na maio io tūranga. Le whaawasenga ina o le mea ma le mea. E le tasi se mea na tofi. Le anga e le pu mo o fo i le vaai o tō ina. Na whawhatu ina i mea. A tu whaala talata mai la i so se mea o le tātou lanolangi nei. Tātou te iloai. E le e tofu a mea maona tofinga. Ina ne i o tātou ne vale tātou o Samoa e whapea. Ila tātou upu fo i lea o Samoa e le o se atunu taliola. O le atunu ua uma o na tofi. Lea ngā tātou manatu ai so se mea na whai le atua. E li o ma pui puia i mea ua uma o na tofi. Ua uma fo o na taatia o na la fua ma na tū la fono. E muri tai ei mea uma na ma. Lo fo i lai sau wha inga malo wha temkarasi. O a mea ua ta pena e lea tunu o e fatuaila na pale mene. O mea ua tofi. Mole ma malu ai o le pale mene. E li o pui puia ana tū la fono. O lona winga. O lo o tātou soi fua maula. Ise lalo langi ua uma ona tu matamanga ona tofinga. O mea ua uma ona tofi. E le ngata o tofinga le tua. A o mea na musu ia ina e le nganga o le tua. E whai mo ona sui le lalo langi nei. E wha ua wina le tofia, le whainga o tofinga. A muri a sapa ese la, ma whaasanga ese seisi, mai mea ua uma ona ta oto i ei tofinga. Wha mālo le lalo nangi nei, wha mālo wha le atunu pei o whainga nuu,
ma le tū ma le maanga Samoa. O lona winga. Ua le whaaloalo lea tangata. I tō whinga ua uma o na whai ma whaata oto i tō whinga. Lea la ua tātou maua nei la isi tō whinga o loo tātou whesilingia tele. Pe moni le whaai unga ua whaia nei. Ia fo i tamali i o lea tunu. Ina ua uma mai la la wha amasinonga. E soli tūla whanu. E tau mate ina. E tuu whesili ia le tele o tangata. Po ua mana ia ea ma wha lolongia. Tūla whanu na ta pena i tō whinga. O mea o lo tau e veina i la tau o lo wha mamaluina tūla whanu. E re ngata fo ila iai. Ai o ai meo suafa. Na isi nā vaenga whaingo fie. E tātou te va ai wha ale mawhau whau. Wha lata mai. Ua telea ina Yesu inga. O mea ua uma o na tofi. Wha te inga. E pei ua avea le upu a fionga. Le wha ala ninga a fionga. Ma mea e whaalangi ei so se tangata lava. E o i matai. Ai wane ngalo. O tō whinga mea ia wa uma o na whata oto. E iai le tu ai ngā matai e whaalangi o lea fionga. E le o matai uma o lea tunu. E whaalangi a fionga ina. Matai tamali ia ia, po le are tu ai ngā tamali. O le afionga lama. O le pātele, o le whaiwhi au o se tasio e kare si tele e le atunu. O le afionga. E iai fo i suafa tamali i e le afionga. Ai ave i e susunga. O matai tu la fali. Po le a lava le tu ai ngā tu la fali. E whaalangi o le tofa, po le Fetalaiga. Ai a le mea le ua ia soni. Wa fionga me uma. E pise iwa a vea le tau o loa i tō whinga. Pe o le tūlanga le nā ua nini whaatasia ia, whaalaninga wa uma o na tofi. I le fionga. Ona o se tofi, o se ngā luenga ua ngā lue ai se tangata. E le leia le toe tangatanga i ai. E le leia le toe tilo i ai. E a whaina, pe a whaapea mai se isi, ona o lo ingoa tau le o Setu. A o le ingoa matai o lo a inga i sa napu, sa fata, le nei o te matai ai. A o le tele a o isi pa anga ma woa le si ufonga o le tai a fau, e whaalangi mai a lau fionga. O le whaalaninga o le ingoa matai o lo a inga o lo utiwai ni. O le tofa, po le Fetalaiga. O lona winga. O le matai o lo a inga leo te matai ai ni. O le matai tula fale. E pisa i o lo ulangona whaatau waa whaale a toa o lo iei. Pisa i e le se tu whaaloalo. Pe a whaapea mai se isi lau tofa so e fuina. A o ufea ngai mau tiute. I le au nanga i le whalewalese o si ufongo le tae fau. Pi tau whapena ai se langona. Ona whaalangi mai lolea lau fionga so e fuina. I lo ulangona iei. Pe wa aveau manatu whaaloalo. Ma mea wa e tu ua i aoe. I le au a inga o tangata whai mese.
e lea ia se awhaina. Tau mai pēr le whaalangina o le matai la tau ia. Sue fuaina o le tula fale. A le tofa o le Fetalaiga. E le fetaui se suafa sue fuaina o na whaalangi o se afionga. Le ai. E ei foi la le masani o le tū ma le anga Samoa. A ta tala noa i se tangata tate le iloa. Po se taule lea, po se matai, ai po ngā whea le tu ai ngā matai e iai. O le whaalaninga lava e whetaui mai te tau maono mea iai, o le susunga. Whaalangi pe o le susunga. Se ia o i le teimi, e te manino ma e malamalama ia i le tangata lea whatoa e whetaui, e talanoa, e whailoa iai. Po le ale tu ai ngā tangata o lo, le tūlanga o lo iai, le tu ai ngā matai o lo iai. E mawhai aona e whaamole mole, whaamalulu atu a ne lau sunga i auna e le malamalama fo i le tūlanga o lo iai. Ia ai malia le whina ngā lau. O ngā, o pe o le upu le nāna, te whaalongo iai le au mātutua ma taimi o mawai. E whaalangi le tangata ta te le masani mauta i loa ina o le susunga. Se ia o i le taimi, e manino le le iai, po le ato ai ngā whaalaninga iai. O le tūranga nāna sa werenga no. E se whaauta ina iona po. Ia o isi kangaka, ua sa pasui whaasolo a koa, e a fionga le isi taimi susunga, lau kofa. Ia le ngata i leo le tuai ngā, ia le osa au noa mai le Fetalaiga, waita fiolai. E te le lava, se vaenga e ao na whaatonu tonu ole. Ai o tūlanga fo i la e popole i aile manatu, ma ofo fo i ai. O se tangata fo i lea, ua alu la koa alanga kaukala. E uina e le malamalama. A ua whai ale mea la ilo e iai. E le popole a pe se sepe a. Ua alu whaasolo a koa. O tūlanga e te tauna manino le le iai. Fesili. E iai le tū maleanga a Samoa. E whaatino e le teimi o le ava o le Fai'oa. A whai o se malanga, po o se nuu ua tali mālo ai se isi nuu. Ano foi loa no fuanga o le a whaatino le ava o le Fai'oa. E iai a le tangata o le malanga. E tolo anei tua o le saufa inga a le tau sala ma le au manga o lo fea ngai ma le ava, le sala mautua. E iai a le tangata e sau o le malanga. E nofo i tua o le tangata tonu a le tufa le ava. Ai se aia luai fua inga. O ia o le tuua lalo i le tufa ava. Na te tauina le ingoa o lea matai, ma lea matai, ma lea matai. Olo lātou malanga, i le tangata lea e tufa le ava. O le tufa ava foi la, a le manino i ingoa ipu o le malanga le sau, e le tu ia lama le fesili. O i le ingoa ipu o le tamali i lea. O le ngā luenga le nā le tuolalo. E tau mai luma i le tufa ava. Ia ingoa o matai o la lātou au malanga. Mai ingoa hipu o tamali o la lātou au malanga. O ia foi, e na te tauina ifo anea i le tangata lea e tufa ava. Le kaimi e ingu wai lea kangaka o le malanga. La lātou nuu le malanga mai. Ma le taimi e inu wai. Ina ia le lei. Sao le lei. Le whaasolonga o le vai ava.
Le tūna ma le anga Samoa. E le tautulina la i le fesili taimia. Le anga ua nofo iloa. I tau le lea o ni malanga e savalia le ala. I taimi umawai. E te tau lava o na iai se whaia le ngā luenga lea. O le tu lalo. E sau e se tau le matua o le malanga. E nofo i tua tonu o le tangata o le atu whale aba. O ia na te wha i loa ina. Ia ingoa ipua tamali. Ia e te nane foi o le vai ava i luma i le talaruma. Tūranga na. O na sao lolea o le whaeru. Ia o isi ku whaava ia wei. Lau i pūre ngai ia ai ka umaile me ave i reipu. O le ave i le kula whale. Ua whe pālu wai. Ma whe sāu wai whapena. Le whaai ngoa ino mea ua uma o na tofi i aso nei. Mau maue. Po le hase taimi o le ama whai i ona toi whaatonu tonu ia mea. E le ngatala o suinga se ua iai le whaatulangana ma le whaatautonga o mea o le anganu. A o suinga se foi o mea ua iai ma le whaarorongi ai tō whinga le tūla whono i malo ma pule pulenga whaatemkorasi. O le whaamata whainga tālena o na ta oto mai i langotonu le tūlanga o iai le whainga malo ai te nane foi o lo tātu atunu o Samoa ni aso. O tau whai amo le amonga o whatamala. E le poi lava. E le se upu foi e avane ai. Tu lou le whawhanga. E le alo i le atatau le la au. Le au nanga le si ufonga o le tai au whaumalan porkalame o le sa afia le whaiua. Le anga o tātou waso nei, tātou te sa afi whaatasi ai. Ini oa e teu ai, ma malu le lei ai, le whaatino ina, o mea ua uma o na tofi, o mea ua uma o na tuumata manga e o tātou a. A o ala suinga ua iei nei aso, e tau atua ina, lo tātou le mi ngau i tō whinga, na whatu a tiai, ma tinga ina ai o tātou a i te mi umawai. O whaalia i alo tātou fia, whai suinga whai o kākou ia. Fia whainia tātou mea whau mo le anganu. Umana tofi le me te nofo ai. Umana tofi le te me te tautalai. Umana tofi e le tua. Le ami o tonu e te tau no o tātou muri taia. Ma whaarorongia i tūla whono o umona whatauto. Ia, o le uru suma 5 minute te aire fitu. Ia, toi whawheiloa in whatalo whātu e le ngato sponsor sarani au nanga. Ia, o e fōi ua mafuta mai. Ia, ili ni taimi o le tātou porkalame. Tātou pese lea. A wānau tō whaafonga mai. Solo, Fai'oa, solo pa, manambo aulele.
le la ko kama le alo ali I kupo le sava uso ali I kaua mai ngau iau alala kai sa le ukongi o le lima makua fale upo pe fao ko finga luko style wa pe pesa masiva solo uta baioa solo pa manamo aulele awe latayala awe si umo fa pe masi papa solo uta baioa solo pa manamo aulele awe latayala awe si umo fa pe masi papa pai kele kuama akua fale loa le uka fle ua fale limu lalo asi kuki vangu male pa ia lasi o tama fina male awa luma a io e o nganga ai malo sila fia so le fiku fale sa welcome to mangu wai le loa eva e sidi ai le ku ia he this is new sila Samoa aku wai le sao o Aotearoa sau sauna e ali he ua umata maua taita si malelo foanga solo uta baioa solo pa manamo aulele awe latayala awe si umo fa pe masi papa solo uta baioa solo pa manamo aulele awe latayala awe si umo fa pe masi papa awe latayala awe si umo fa pe masi papa O le ua tūle mai tatu temi to e lua sifuru mareiva minute o na tālea o le tūlai walu. Whaafeiroa im whaatalofa atu fo inisi o le tātou atunu ufata a mafuta mai ia i le tātou mafutanga fo imara uunanga ia a le siufonga o le tae fo i le nipo. O tūranga e pe o na talatala noa atu ai tātou purkalame o le sa afi o le Fai'oa. A wā o le isi ale vaenga o lo matawina ini aso. E pise i o le matau i ai, ma le whaalongo i ai, wa vea lava i a tūranga o tofinga. E ma mea pe ua whaalau tele ia, le ngana o lo whaalangi ai lea tangata ma le tangata tusa lava po se tamaitai. Ua fionga lava. E rea whaina. Ai pe e matele a ma li lifa le tau a vea venga o le popolenga o le tātou purkalame. Ono o tūlanga e te tau a o na manino le lele tangata o le asau noa whaafeiloi. Po lea le tūlanga o le matai ma le tangata ma le matai o lo iai. Ona le whaasa pasuia i rolea o whaalangina o le a whaalangi. Le fo ila tātou te maua i le nei i aso ma le a mainga o tala mai lo tātou tunu. Whailo inga a ofisa o whaamsinonga tunu e lua. New Zealand ma le ofisa o whaamsinonga Samoa. E pei o le nae e atofai le taimi o le a sia ai le whaatinoina o se tasi o ngā nuu e fua i ai whaai unga whaamasino i le onga po o le mātu i a o se sori ngā tūla whono u whaatino e stangata. Le pe fōringa mai ua wawe pipi i le manatu o le tātou porkalame i tūlanga ia
Ona o le isi lea tū ma lea anga no tātou tunu. O lo o whaatino. E fua i ai le mamafa ma le whaamāmaina o se sala o le atu i se tangata ua no fasala. Pe o soli le tūla whono. O le ifonga. O le mea lai e momo'o i ai, ia ua uma na whaata oto ia porkalamea na tātou le ofisa o whaamsinonga. E pei o le matawha i oi lea o lo o mamafa i tau au o le ali i pule whatu ato e fo i atu i ona tō whinga e pe ona ua leo toi pōmale i ai i le toi wala awina o le sunga i le pari. E tau avea le tūlanga lea i le ofisa o whaamsinonga. Ai o le whaatino ina ia o le tūlanga lea. E pi o le taimi o le malama o le taimi o lai mo moe tangata. Ai o le isi lea tū ma le isi lea anga lo tātou atunu ma le whaatino ina o le anganu. Ua iai fo i se mātauna i nei aso. O le tutusa foi, o mea ua uma ona ta oto ai, ia tō whinga foi o le whaatino ina o le anganu, ma mea ua iai nei aso. Ona e se ala le whaatino ina, e a fio anga te tasi o le whaatinonga o le foi tū ma le anga o le ifonga. Ai o mea na sawa ia na mua. E whaapea e tasi a le tangata e te tau na pulu. Ia e sawa ia le taila tauia malona taanga. E o mai fo i le swinga o tupulanga masuia. Ai o le mea matawina i le matangofia o le foi tū ma le anga. Ona o lea ua whaafetaia i foi i le tō whaae, ma le whaautautanga te tala le ofisa o whaamsinonga o le tātou tanu. I le tali māloa i le malanga atu o le ofisa o whaamsinonga New Zealand. Se o lātou mai moina foi, ma o lātou tilo ma mātau. Le maua lunga o le whaamamaluina pea ma le amana ia ina pea. O le tau usi o lea tupulanga ma lea tupulanga lea tunu i le whaasolo mai. O le tāua o le ifonga. E mafuai o nā mana ia foi o le whaamsinonga. Se ainga, se nuu, po oi lava, ua whaatino o le mea lea. E fua ina ia māma ai se sala se ua tauleanga ina, lona ingoa i le soli ina o le tūlafono. Manuia. Le lei le tapenanga. Muli i tō whinga. Muli a la fua o whaatino ai. Ia. Fio la e se tō telefoi o tangata o le atunu ula muli mawina. Ia le a tātou ma taituina ama. O tātou maua fo iai se maninonga wa le whapea mai le saunuanga le lua i tātou tala o le nei aso. O le aso a tai au, ia ma le fio anga ua uma fo e ona tofia. E ta pena ina, le whaatino ina o le whamui moi. O le a tātou matawina i fo i laina. Po le ase tūlanga, o le a tātou aia le whaatino ina o le anganu. Po a fo ini suinga o le a tātou matawina. O isi asu inga ua iei ni aso. O aia ma le whanua noa i ai. Le mei ese ma le se ese ma tō whinga e pe o nei ai. E pe ua avea lava le pule malosi wha malo temkarasi nei aso. Ambea ua mātawina ai le fōringa tātau mia o le pule whaaleanga nuu. A mata watu i tūlanga o le vāno nofo
I to tonu a fioanga ma le tausinga o le paia ma le mamalu. Nā tātou iloa lea I tusi ana whea avea inei. Tātou matawina ina le malosi o le pule whatemkarasi. Ua o ia ma tau mawhai e tau miai le mamalu ma le mawalunga o paia o taita inga whareanga nuu. Ia lea o tātou manino. E pei fōringa o lea sa tau mawhai e ta lepe ma whaalea o ngā ina leanga nuu I lona taimi a tūla I mai a vea mparimia. Pei o iale o rei tua o mea ia. Pei o ia tōnu alea. Whasi lewa o kusia. Ta whaapea ai o le whatoa tau pisa ina mai nei I le tau roto inga o mati. Le ua whaai ui o mati a le whatoa tau mapuna mai le wha mana mana mai no tusi. Ai tau mai ma wha manino mai le taimi na whe mōri ai tusi nei. Ia o le tausanga umawhai. O ngā to tonu o le masina muri o le tausanga umawhai. Aso sifun mare ono te se marua whelu sifun lua le isi tusi. A o Januari I lona a matanga le isi tusi. O le tausanga le nei. Peila ona o iai le tātou porkalame I lona a matanga o le tātou maftanga I le asone ni. O ina tonua. E tau tino ma tātou manino le leiai. Tālo whai. Ua vai lua ina le nofo le leia tai o a inga. Ua le o to iai se whiaro whaninga I tai o le nuu. Ua le o to iai se mau poponga o tai o le tumalo. I la tōna tōwhia o matai o au a inga. Matai o nuu. Whapena foi mai tumalo. Aisea. Ua tau mia le pule ma walunga ma le pule ma malu whareanga nuu. Ono tangata sa taita ia. Masaafi. Masapi I maa o marie. I taita inga o malo whatemkarasi. E ro toi popole iai. Lea la uali ali mai tusi ana. E pe fōringa mai ua toi tau apa I le a ia te tau ale tangata e tōtasi. Ai sa kou vivili ma kau mawhai e ki kinga I lalo. Ia le a ia lea. I taimi o tūra I mai. I le taita inga o le whainga maro o le tātou. Nā nane mea o toi tūra I mai e I le taimine. Nane mea uo I. Tau mia le pule lea. O le whaarorongia tō whinga na tofi ai. Le paia ma le mamalu o whainga maro ma taita inga whaaleanga nuu. Nisi fōi o mā te matenga ma tūlanga sa whaalele ai ma natu o le atunu I teimi o mawai. Ia woa le tapisa o tala a ngai le tau mawhai e titina I lalo le paia o tama a inga o le atunu. Ia o tala na tapisa. E le mailoa po ngā whia o ta oto iai le moni o ia mea. Ai a manatu I le soifua tau mia. Ma tūlanga na se manu o tātou te o iai. Ona whape I leo salangona orei. Mo le whaarorongia tofi. O e mata uma iai mea lelei. Mo le tūlai mai e whaatino le whaaloalo le wa mata atu uma ia te ia mea lelei. A ua sili musa ma solo mua I le whaatino ino mea lelei. Te lepe tofinga. Ta lepe
mea na te tofi e malu pui pui ai, ma nofo whiaro whani ei tangata o le ainga, tangata o le nuu, tangata o le tumalo. A le wāli ali mai, I whai ngā tusi, le wha aloalo I tofinga. Ai mai se la, le usita ia o mea e pule pule le lei, ma wha tonu tonu le lei e tofinga, o tula whanu. E le aia se fōringa sala mō mai na ua wha tino le pule a le tula whanu, na tofi ai, e tūlanga e ai. E malu pui pui ai le tula whanu, ma wha tino ai, le pule a le tula whanu. O le watu e whasalanga. O lo tu mau pea o na haa I tui. Ia na nofo rea. Ma wha sino sino, ma wha tonu tonu ia matai. E mongi eile upua. Alo maku a o se isi fo ia o se isi. Se I whaiane lava. A ule ai lava. A o le tūlanga le nai te tau ao na. Ma whai o na tātou toi wha ma I tea I nei aso. O le tūlanga e ao na o tātou manatu ma mawhai ai. Ina nei te I au a li lifa na tātou wa ai. Ma mawhai tūtasi. Ai ngalo ia I tātou. Le o puina o le tānganu. Ona ua le wha aloalungia tofinga. Ona ua o tātou manatua ne lapa. Le te tau na talia su e moni. Te tau na talia su inga I nei aso. Ai aua ne ina pena pea ai mea ua uma o na whaataatia mai e tua a uma mai. I suinga o lo ia ia sonei. Ia e lea whaina e whaale o mara mala mātuta vita I tūlanga e peona. Ai pise I o lo o, ia inisi o lea tunu u, sa matawina fo I o lato whina ngalo whaalia mai. Inisi fo I o tūlanga o whaamsinonga o lo adi ali mai le ne vai tau. Ua toe whaaui I tua o na ua le lava tā pena le ofisa o leo leo. Ini moli mau e mawhai e ona whaawawina whaamsinonga. O isi e suinga ua e nei aso. Ua le muri tai e sa tu o la tu ao I lungo tu spa I tofinga. Awa e mawhai ao na whaala tua ia winga ia ma tau purenga ia. E mawhai e ona awane I lava ni moni mau. Ona whaatamala rolea. Ma le mamawhai I manatu malotu. Le whaafao ina o le au tau matau. I lunga o le tuspaia. Le ale tūlanga o iai. Le saa I ringa o le amio tonu I nei mea. Le ufasul ma 20 minute te ainei le tūlai fitu. To e sful ma le 2 minute tāle I tūlai malu. E to e whawheiloa I ma whatalo whātu. Ia I lo tātou nisi fo o le atunu ufuta mawhata mai ma maua mai la unanga si whonga le tai whau. I le nei aso lua sful ma le fitu o mati. O le tausanga lua whelua sful ma le tolu. Tātou fo e special nei. Ia mo le whaano whongofia ina o tau whinangalo. I le nei maenga o le aso. Si mare whawhong.
Yesu ilo lima Maia se maia ula fano ile afi Ole taunu ungalena o ala o satani Yesu amali e faaniu a ati A ole afi a asa ikena lona tali Fanau ale atua tapena masa uni Ualata lo tawi Satu lilo aina pea uele anganga paia Ao ufati no le tale ni ma ofa afiafia O mea ale lalo langi maletino ua ota ia Ina ua ufia lo uloto ele anganga paia Tama vale ua ia fili Molona fina ngalo ina ia o faalia O mea nilo ua ia au maia o te whaailo atu O lona matautia Watapunia nei ole alofa tunoa O lo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu esema o e Samoa O le Fai'aulena ua whaailoa Ua toe lili ufofonga o lo utama Ilona numa ua ia toe alofaina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga Taimi lavalea savala awai le atua I tulu inga ole nei lalolangi atua Tangata o Israelu o I fea mafia Fo I maia I te tonu o tou safa atafia Ua toe alofangia ina elo utama O Israelu o lona nu umalana fea ngainga Israelu olona nu umoni lea I lalo nei Malona ainga Tate te e mai nisi ile nei whaalinga Se watutu sama toma se ilonga o mea eva aya Ao fea o lo whaatua ile atua eleva aya E a fio I mea lilo aile o le whaaletino Ia ilunga o roulu o lea ua taunu E pule o lea tua I lo uroto e ala mai ai lana upu Ta ofi mauia I lau manu le na sa e tuli Nei e toe tangi tui Watapunia nei o lea lofa tunoa O lo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu o esema o e Samoa O le Fai'aulena ua whaailoa Ua toe lili ufofonga o lo utama Ilona numa ua ia toe alofaina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga Ngalo o le atua e ui mai I mea mawala lalo Pale wha tau wa ai awala mai ai o lona mana Ai ua tau solo mua lava I le au kerisiano O na fai upu mai maleva ai mawalalo Ua tou fuaina mai au I le wha ale tino Ai ua tau aso tau mata I ala o keriso Ua whaailoa mai e le atua I tama vale O lona finangalo Wata
o e Samoa. O le Fai'oa lena ua whaailoa. Ua toe lili u fofonga o lo utama. I lona numa ua ia toe alofaina. Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga. Ua sa e lua ina le ia pupuni o le alofa tunoa. Sa lave ina i oanga sa lale lalolangi atua. Ua faa mutaina ele atua o le na avanoa. Ua faa tau nuku o lana upu pei o na tusia. Tama vale vale ua ia fili filia. Molo na fina ngalo ina ia o faa alia. Drinking warm water before bed shrinks a swollen prostate overnight. Thousands of men are regaining control. Awa ele faa pauna fina ulea ngama ulea tua mamanatu o tangata. Watapunia ne ole alofa tunua. Olo ua tua ile lalo langi atoa. Tangata onu u esema o e Samoa. O le Fai'oa lena ua whaailoa. Ua toe lili u fofonga o lo utama. I lona numa ua ia toe alofaina. Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga. Ua tapunia nei ole alofa tunoa. Olo ua tua ile lalo langi atoa. Tangata onu u esema o e Samoa. O le Fai'oa lena ua whaailoa. Ua toe lili u fofonga o lo utama. I lona numa ua ia toe alofaina. Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga. Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga. O le ua tūlai mai le tātou taimi e pi o na tau mai e le wati. O le ua toi tolu minute o na tāle o le tūlai walu. Ia o le vo o mātau ina i fafo. Ia ua o mai le pong sāma le pauli uri le nei a ai o lo mātau tau tua ina tuai lu tau pa ia. Ai o le ua mātau atu fo e le toi umi fo i se taimi o le tātou mafutanga i le au unanga no whare wale se whango le tai o whau i Long Beach nei. Whawhira i whatalo whatua i nisi whoi o le atunu ufta a mafuta mai lau mua tasi toa o ruta o la moe ia o le sunga ia Johnson ia ma le tamaita ia lua tapu Bradford lea e siva mai lava i le tātou porkalami. Ia, toi whawhiro ai ma whatalo whatua i le ni teimi. Suinga nā o le o tūlanga e pe o nei i le anga nuu i nei aso. Malona whanua noanga la o le tātou porkalami. O nei pise i o le a tau mia le pule whale anga nuu. Tau mia le pule whale anga nuu. Ono tūlanga o whainga malo whatem karasi. Ele ia se a whaina o le ngā lulu e whatasi pea. O te matawina i aso o Ulaititi. O lo mātou mao te tali malo i tunga mau i sanapu.
Sa whaau ngai o na pō umawai. O se vai mea o le vai tau o le tau whaai ui unga o le a wheiwa se lau ono se furua nga I mai le a matanga o le a wheiwa se lau fitu se furu. Sa whaau ngai le maotale nā o la mātou ainga e whai wha masinonga. Lea na mafuai o na tau wha masinonga I nā o na pō e whai tua o wha masinonga whai tu malo. Pila o le o toi ta apeanga I tua ma whafo atu o le lotoa ma le ai o le malo. Ua fito I tonu mo le whatino ina o le fwoi au nanga wha le malo. E ala I wha masinonga. Ai o lo tu mau pēr le ngō wha masinonga whai tu malo. Ai o lo te mana tua I taimi fo ina auto wa atu wai le official wha masinonga. Ia I si o matonu I sa anapu I whaonga airu matou whalele nā. Tūlanga mauta tu ailu nā o matou ainga e whai I wha masinonga whai tu malo. E sa mamalu a ia pūlanga anu I nā aso. Taimi o rai mua le ona talavou e le imatua I malosi tele le mafau e matau mea ma mafau loloto iai ai pi faulinga mai o le tala whaamanatu ai matutua atu tupulanga matutua atu aro matou nuu matua atu ia te au e whaapea e o oroa ina atofa asona o whaamasinonga. E matua I ta pena mai ale nu e whaatali mai le ofisa o whaamasinonga. Ta pena mai le nu. Tali malo o wha Samoa. O le awa o le whailo inga. O le usu. E usu mamalu ai pa ia o tamali I ma tula fale o le nuu. Ia ma se lau tasi. O le o toe mawhai o na tino mai nā mea I nei aso. Ai o whaatinonga o mea nā. O ina sa maua mai ai le poto whaaleanga nuu o reisi tama talavau. Ai le ngata I le nā. E ta pena I fo I le ofisa o whaamasinonga. Mo tūlanga I le vā whēro roa I pe a whaafsanga I senga ula I le vā o le nuu. Male matanga ruanga. Sa a matau na koleni mai ina isi tama sa talavou ina so. A tonu ai o mātutua po ua whai ilangi fo I le wholaunga nisi. Ai pei o le whetaalolo a ina matanga ruenga o le maloa nga I nuu maa fio anga I tua. Sa ta pena ai le ata mai whalanga nuu. Awai e whai mai le maua a isi tangata I nei aso. E le su ea se ngā ruenga I se ngā ngana Samoa po ni leiloa ni mea whalenga nu. Mo ni le leile nā mau. E le se. Ai o le vale le tangata e tusi sana tusi apalai se ngā ngana Samoa. Ai ave se matanga ruenga. E le o iei ni Samoa. I le mawhai o na tusi sau tusi apalai wha Samoa I ngisi au lae ali e. Ai mo le sa unoa matautala I ni ngangana wha pena. Pe a o ina le lava upuru e kali ai le tangata o lo lua wha afsanga. Ia na mai lo leo manatu na tongi atu e le whaisua ngai fua moa. Le anga e le sesele na upu. E le tusia sau kusia palai po e so e sau ngā ruenga I. Ai whai mai la le maua to I ina malo o mātutua Samoa. Po le a lava le maua lunga o lo tukeri. O a lava ni tu ai ngā o ina wha o na po nei o ia te oi.
ai a ele I loa sina I ota o le anga nuu wha Samoa. Ele o oi o stangata poto. O le maule nā le atunu. Le anga e ta ilo iai po wa iai se si wa sau ine ia o ngai ma waini o na whaelonga maurulunga o tia ia ine ia le toi fo I Samoa. Ai a whaapea la o iai se la ngona whaapena I stangata walu ese mai ma Samoa a ua tātā mamau ese lona la vaa ma lana fōlaunga ma mea sa soifua mai I Samoa. Ai la se taimi o lo soifua I te toifia fo I Samoa. Ele leilu toi ta pena I launga ngana. Ele leilu toi ma fau pia sa whape io na e soifua I le atunu. Le anga a e tu vai lo I le atunu. A e ie o ia te oe se isi langona e te taumawhai. Ia suia mea o le anga nuu I le ata mai ma le poto o lo ia te oe. Ia. O te leiloa po le ase tūlanga o le ao o I lausunga. E le whaapea o se langona fo I lea o le ama kwa I whaamoa moa oe pe a ko apairo uru e le ai. Tawaona e te pena le leipo a ni tūlanga o le a whaafeirua I mai ei oe ni winga whapena. Ai o tūlanga nā o leo pe ua matawina fo I swinga o nei aso. Ua iai le tūlanga tau mia I le pule mamalu a li I mawhai pule. Ona o le se na ta oto mai ai. Pūlenga whaatemkarasi na pūlea ai tātou I teimi o mamai. Na matua I longa na sori palai e ona tai I teimi o mamai tō whinga. Ma ua le mamalu ai ma le manu ai I lunga le pule a mio tonu a se tūla fono. E le ngata o tūla fono o mea o le nātūla. A o le tūla fono a Iova le atua na whaia mea umalawa. Ioi. Le tūlanga nā le ua piwa le ale upue ave le manua fo I lea e whaapenga tā. Piwa tau whāoa I le tā. Le manua le na manua I le tānga nuu ma le tā Samoa. Nanga e o a whaamsinonga le whatoa umai le mai aso le na te atu nei. O lo o ali mai e ia I nā langona. O lo o tū mau peo na manua. E lau ilonga ona pe. Isea. Ne anga ua loa o na soli tō whinga. Ua loa o na pule whaapūlau e le pule e le alofi lima pule sawa na tau mia. Tau mia ai. Le pule a le tūla whono. Le lau whainga tā ia la o na toi tali tonu ina talo whai le ofisa o whamsinonga. Ne anga e pie fōringa mai e moni ai a o onga al tuspaia. Ma Fetalaiga alu tātou whaola. A tonu po o le tō whaa fo I le nā o lo iai tai o le whainga malo o lo iai le ne vai tau. Tupe ia e ola whaatasi le saito ma le titania. E a mai lama e le atua. Le taimi o le sele e lia ina ai. E pe o tūranga na. Ai wha marurua tua e le suafa. Le anga o suafa maururunga fo I o le atunu. O lo o tau ave e le li wha masino. Ia e na matua I longa au na tau talangia I whaitionga. O le isi le wha masino
le a mio tonu loi. Le foi la ua toe ali ali mai. Le foi ua toe ali ali mai ina ua saule I unga o le wha msinonga. E le wha malia ina, e le ngata o le na moria, le ua tau salaina. Ia o ila tau ua loa na tali tali ma tapu tapu ai. Po fea a tua I ai le nei wha msinonga. Ia. Talo fai. Le ala ua tani malo lo tatu tunu. I malo fo I male ofisa o wha msinonga nisi o malo o lo o. Fai paanga pea mai tātou. A tonu o le a tele se le sona ma ni mea o le a o ina mai e tūnga lua o le mafutanga ma le so o lea. E le ngata o le a whaasoa ai langona o le whaatinonga o le ngā luenga. Ia e masalo o le a toi whaamanatu ai. Ina ia muli muli tai I mea ua umauna ta oto I tō whinga. Leanga so se mea o mea ua umauna tofi. E maafu ai foi. O na wha maalosi e tūla whono tō whinga. Talosia ia. Ia mae ane le nei whaatasinga ma tā ape. A ua iai ni le sona tā ua o ina. A o le mea e whaanono ai. Ina nei whalute pea le iloa ma le silafia ma whaata mai ina pea I tūlanga o le ngā luanga. Ai le ai e whaalala mua, le soifua, talepe, e talepe ina tō whinga ma tūla whanolo iai. Ona ua Afiafi se isi pule malosi o lo pulea ese atua I tua. Ia, o tūlanga nā o lo popole iai. Tūlanga o whaatasinga whaapea o le ale misi ma whaatamala ia le poe ina o le ata mai le isi tū I le isi tū. Ai mise lava I le ofisa o whamsinonga alo tātou malo I Samoa. O se avanoa tā ua lea. Ai matua isa ili ai se silafia e ese atu. Nei lo silafia ua umana tuu e le tua I utu whingalo. O vaenga na e o lo umamoo iai. Ai atu mai rola I le mata atu a isi tu o le ora tātou no nofo ai I le tātou anga nuuma. Ia tono o le tūlanga le nā o le a tapena iai. Sa tātou parkalafa muli muli. Ia pe a mai al tātou pese o le a soene. Takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh, bloody,
to home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she's still singing with the band. Oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. Ia. Tono rewa tātou o mai i le si ui o le tātou porkalame. O lewa sifuru mo leo no minute te ainei li tūlai malu. Fatalo fai nisi fo i o le atunu ufta ama fta mai. Te ranga ia mano Paulo Fano. Ia malo lava le soifua Manuia. Te mai ta ia Teresa Damson. Ia malo whaaftai. LO2. Skateboarding. Malo lava le soifua Manuia. Ia. Te li lopo le sao leo le whae leo ino lo Suasua. LO2 po lolo. Ia ai whaaftai le whatasi mai. O le unga tōnua leo le tātou. Porkalame le Afiafi le nei. Peo no le whatoa mafuta mai nisi. Ia aua pasi le taimi na u whaasoa. Ma momoli atu ai fo'i. Nai oa na o wawawina ma o sa afi ina ia maua se avanoa e whaasoa ai. O tūlanga o le whiawea inga o whaalaninga. Ua le mautu ma mao pōpo ai tō whinga e te nane fo'i. O le whaata o toina i le tūlanga moni ma le tūlanga sao. Ma le tūlanga tonu o whaalaninga o suafa matai o le atunu. E pe ia na avea i lava lo tangata ma whateita inga o lau mau e tau mori atu. O lo ingoa matai o so e fuaina. O lo ingoa tau lea o setu. O le laina la ma le wha tūlangana o matai o le atunu. O te iai lea la to e wha au pōpo atu. Ma to e o i ai se tala noa ona o le mātau atu. I nisi fo i whato atau no mai. O sautonu ai le mea lea na a watu ai le sa a whinga na tātou porkalame ina i ta oto i lango tonu. O le tō wha tūlangana la o le matai e ingo o so e fuaina leo te matai ai. O le tūla whale. O le whaalaninga o le matai tūla whale. O le tōwha po le Fetalaiga. A whapeala o lau whai o le ingoa matai a o se tūla whale. O whea a maliu i ai lau tōwha lau whai. Eoi. E se pe a whapea mai. O whea a maliu i ai lau fionga lau whai. Ua le tonu, ua le o ngā tusa ma meo tō whinga o le atunu. Ma le whata o tonga o na whaaraninga. O
O le afionga e ave ni matai tamali. Le alu, o le tautala, e whaalangi i le whaalaninga whaatamali. O whea a fio iai lau a fionga lau whai. Pe a whai o lau whai o le tamali. Sau noa ia lau a fionga lau whai. Le ase vaenga e te whina ngalo e te sau noai. Ia ona o lea tā ua uma o mai ngoa matai ma le whaatonu o le ua unanga lea. Le nei. O le whaalaninga o le suafatu la epa. O le susunga. E le o se afionga. E le whaalangiina fo isu fuina o le afionga. A mana o la se si e wha malo mai i a ma ua matu la epa. Malo i lau Fetalaiga su e fuina e te nane foi o le wha malo i le susunga i atu la epa. Pe o se Suasua atu lea. E le o se fia wha ailoa ina o se wha fia tamai o sisi. Ai ona o le tātou porkalame. E toi wha tepa tātou i le upule o Samoa o le atunu tofi. O mea umaia wa uma o na tofi, wa uma o na tuumatamanga. E o tātou waunga tamā ua tā o oto mai te sā. Ioi. E whanawa mafuta mai a rau pena pese whea. Ia, a tonu e le masani mai rau pena ia ta. Ua te tau wai la o na wha upu whapea. Lau susunga. Se ia maua se taimi e mara malama ai rau pena i le tuainga matai lea la ua toe sau noa mai ai le susunga ia rau pena. Lau to wha soifoi. Whawhetai. Ua malele loto i lau whawheiroa i mai rau pena. Whawhetai tele. Ai pe o tūranga nā e toi whaatepa i tātou. Auan tātou te mafi sāu noa o Samoa o le atunu tofi. Ia a ua whewhi loi whaapea o no tātou tau avina. Lo tātou tofi ua uma o na tofi. Ai oso mai loa mo le sang requesta paparoloa. Pese Iesu whaapaolo mai pai Peter Creighton. Ia. O le ata pena fo Iesis. Ai o le ngā luenga le nā ma le winga le nā o le tātou purkalame o le sa Afi A Le Fai'oa. Ia ma le mangona. E le ngata ina avatu a veatu ina sa mātou tuua lalo atu. Ai au fo i ona utou whaasoa mai. A o ina ai mātou inei. Ia. Le a fo i se vaenga e tau ailu fina ngalo i sa mātou tuua lalo atu. Ona vi ia leo lo tātou atua. Ma whai mo i tātou lea. Ia e ona ua iai le tātou pese mone manao. Ia usi mai lan whaafonga paparolo. Ia o le pese le nei o le atai nā tu mō lo manao. Ia e tainane fo o le whaafonga anga lo tātou atua. Ia tatala lau whaalo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau upu la wafi
Te ainele tūlai walu paloa ia atonu aiua whamori ina fo whinangalo tu sai o le siu whonga mātanga o whia sunga ia pera Crichton e pe ona e talo sanga ina ia wow sorry paloa o le whatoa o le whaitau i le pito i la lole. Ia, a whai o whaafonga mai le tamai tae o maina. Ia o le pesele nā Iesu whaapaolo mai. Na langi ina ma whafonga ina e pera Crichton. E pe o na tarasanga ina e paparolo e mo mori e tuai o nā alo whaanga. E tu sai fo i o popo ngā o soi whaanga nei. Ua po i ai le fō launga fo i le ni vaenga o le tausanga. E manatu o wha mawhanwhananga mai fo i nā mai le whatina o le tausala whiwhia klopo. Ia e pe ona momoli atu maina o lo whaanga o papaloloa. Ia. Ai o le a whaawau la tātou porkalame ina i toe minute fo i o lo to toe. O le o mata watu toe luas fulu ma le tasi minute o lo toe o le. Toe luas fulu ma le iwa minute o lo toe o le tātou mawhtanga. Whaafeiro em whatalo whatu fo inisi whatu a mawhta mai. Lea whaina te Risa Damson. E o le nganga fia o le maua o le awanoa tātou te muru au fōe whatasi ai ma matu se Suasua le nei au nanga e tusai o tātou tū ma tātou wanga ina ia ta oto i langotonu ia mao tātou tau sisia i pēr mea ua umao na whata oto ai tō whinga alo tātou atunu ua le atumatangi le finangalo whaftai tele whaftai mo le mawhita mai ia e mise foi o tūlanga e pi ona ai o le winga ai o le tātou porkalame o le saafi A Le Fai'oa tātou te saafi ma fau ma toi tau tepa i tua o tātou langona
I mea ua uma na ta oto ai le wha vai papa o tātou mā tānga no una to tofi ai tātou e o tātou tua a umamai. A wā o le isi a upua. Tele ina wha sa pasui solo. O temi e whai ei wha fianga. Ia, o le upu o le siva. E lua o na upu wha alo alo. O le mafua anga e lua ai upu wha alo alo. O na e lua foi tu a inga tangata. E ese upu wha alo alo le siva e ave iai. O te whaiso oa i la porkalame mea, mai o te le fiu pia la foi. O te faufautua, ma tua lalo atu e pia. Le angai e iei lo ulangona ma lo manatu. A whai tātou te tau usi, ma o tātou mana na o tātou te muli tonu, i ala e o ina ai i tātou. E le ngata o le whaleanganga, a o le poto salalau. Ai eise a tātou te whatamala i mea o na tātou a Samoa. O le upu lea o le siva, e peo na ufai atu, e lua o na upu whaaloalo. O na e lua i tu a inga tangata, e ave iai. O le tamali, a sauni sana siva, o le upu whaaloalo e ave iai. O le sausau noa. E tutusa lei foi, ma le upu whaaloalo, e ave pe a tautala. Ave iai pe a tautala. Ae o le whaanawe lawe. A tautala le tamali. Ia i nā saunoa ia. O lea ua u tau maua i lau tau whaalongo. Ua saunoa mai le fionga i apai. Upu whaaloalo nā pe a tautala le tamali. I po le whaifi au. Ai a sivalo. O na lua lo leo noa. O le upu sau noa. Upu lua lo leo le upu sau. Sau noa. Siva le tamali. Siva le whaifi au. Sau noa. Po o ala taito lua. Po o la va. Po o la whare tua. Sau noa la foi. Ave foi le tamai tai. Ua avea matau pou po le aunga whapai. Sau noa. Ai a siva lo le tulafale. O le sasa. E wha pe nā voi, pe a siva lo ni tōrua. Ioi. Ai a siva la le taule lea, e leo se matai, ia, o mai ana whaia lau tō siva lea. Ave sa awa e iu pōranga ngana. Le ise mea o lea, leanga e whapena le whatautonga o tō whinga lea tunu umao na upu. Au ki whangongoa, au ki kaukarisoa kwa ingi. Ai o aku aia, ki a kongo ni mako au loku, o le saa. Saa. Sau ai le whaifi au e kau ai, o le saa. E iai mafuanga. E mafua ai, o na tau le saa i le siva le tulafale. E mafua ai foi. Ona whaalangi le tamali po le whaifi au, maona taito lua, po le taupou o le sau noa. Aua e whaatamali e whai malie, e whai mamalu le sau noanga le whaifi au, le tamali, le whale tua, po le taupou. A le tula whale, a siva, e siva ai uli, e tawhiti, e a e lunga o le pou, e ta vale i lunga o le wholoa, e saa solo. O le mafua angalena, e alai, o na tau lana siva, o le saa. E o fo i lon tōrua, pe a siva. E le siva wha tau pou,
se to'olua o se tulafale. E siva aiuli. E le tutusa la tanga le siva aiuli a le fafine, ma tanga aiuli a le tamaroa. Ai ai lava i to tonu o le li o le na, o le aiuli. Tūlanga lana, ua whesa wa i wha la tana solo, ia wha leoina ma le tautalangia o upu o le ngangana. Wha fiafianga pe a whai nei aso. Saa mai lava le amatanga e taua i le whai unga. Ia le whasosone atu le nā le tātou porkalami. To e tau tu watu i lau whaafonga anga. To e whaamanatu atu le anga masalo po le umionga o kākou no mia i ngangana esea nei atu nuu o tātou no nofo mau mawai. E pi ua ngalo ai fo i mea kākou. Iyo e. Sao le leia le saunoanga Iosefa. O nai vaenga la iti ai o le tātou o mea na totofi ai le tātou anga nuu ua whaale ano iai. A o le te le o le awhaina o le se o lo iai. Iyo e. A o le mea la e alofai. E solo mua lava i tangata mātutua. Le wha se ina o le tāngana. Ia. Tūlanga nai e awa i ao na o tātou mawhau loto i suinga o aso nei. Ma o tātou toi te pai i le whaata o tonga mai o mea na totofi ai tātou. E le ngata na totofi i tātou ma tuu mai lo tātou manu tō iao i awa onga o le tala le lei ma wha maro sia mai e le tūla fono a le atua ana tō whinga mō lana tangata. Awa o le tātou o menga kofi mai ka koe le kua e ala mai tō whinga o atama ewa. O ewa ai keu wha maka ngofia i e le ngata la na o e tena ai a whanau tele la. Ina ua ta ape le whanau na tupunga mai a atama ewa. Se ia so o aile le lorangi. O tātou lava o teu mea le atua. Mana tātou tofi ala nena. Ai li o sia la e tūla fono na tu ia mose a mai ia i tātou. Te tau foi ona o tātou muri tai i tūla fono ma tō whinga ma lo whatem karasi. Lea pia ua tau usu ngafa ia whainga ma lo tō whinga ma tūla fono na e tau mia ma ta pē ina ai la tātou ma la tāanga wha Samoa. Wa uma ona tofi i tātou e o tātou tua au mawai. Ona le ano lo le ina i mea la iti. E pe ona sa noa ai o se wha umua. Ia a vea ma malai ma tūlanga pangatia i le lumanai. Pe a wha se ina i le wha longo ma le wha fofonga. A wha nau tupua e. O le tūlanga le pe ona sa unua iai ngalu whati o. Tūla whale ali i o e moni le lei. Mana tua fo i langona o le tangata soifua. E le tā mau i se metasi. Ai mise la le tūla whale lea e nate sila fiaina e lua tūlanga e tuai. E tui luma, e mawhai fo e ona tui tua. Pe tui luma, tui le tala. A tono le saonga rea. E mawhai ona whatamali. E mawhai fo e ona whatula whale. A o mea la kamai. E iloa loa o se mea fo i le e ono te le e se lafo a se tula whale. Whakula whale loa.
ai au ina ai me fo e fa le longa le iaina e mana o ina ia te le ai ni fa alolong ia ole tu pao tamali ia nga me ilore de kala ole isi le nana tura o le tangata e tura faleri ai olo o wa umao na maio ia mea sa tofi ai e iai tūlanga tāua loa e mawhai eo na whatamali e iai fo i pot potonga ma sa uninga le nuu po le tūmalo e mawhai eo na whatula whale tūlanga ia ai o le whapea mai e fo i o lantu sa o tamaitai leanga fo i e ta tau na iai tūlanga lea a taula ia tūlanga whapea e ono mati ti e ai le tūla whale ali o na whatamali i lole e ave ala i whaala ninga o le sau noa lawa ave ai leanga fo i o whaalongona na o le tangata soifua ai mise la pe a tutu uma vai i tu e tāua ai a o lola i me tutu ai mone ma whaamane ne e ai e tau au o na oso lore ele me māualunga e whaalangi māualunga ia lua tapu Bradford sau noa le alii ma le whaawhiangainga tula whale o le sa ia o le nā a tonu o se fiso soani atu lea o le whaapea mai skateboarding ua ave ia fionga i whaifi au iai tangata e matai ai whaalangilangi whaifi au ai ave ai lea fionga moni lelei o le kātoliko loma ia e tasi alo lātou tofi e ave i ele susunga skateboarding ua na o le fesoasoani leanga na o Samoa i ele tofi le ar katoliko fesoasoani o le lalangi atoa e le eni fesoasoani na o Samoa ai o whaalaninga o whaifi au ar katoliko loma mai ai le ake e pikopo o le sui ake e pikopo o le paia o le itu ainga sa i pātele tabusa felela mamonike e whaalangi o le fionga e ei mafuanga ona o le missionary al katoliko loma na tau nuu i le ala tele isa wa i ma whaafei loai e le fionga i atuala o le whaalaninga la o le fionga i atuala o le fionga le nāra ua avia i fo i la le whaaloalo i le whaifi au o lana lotu o le pātele ia o le fionga ioi o tofi mala maululunga ma le au fai tofi o le ekalesia katoliko e tau o fionga se i vanga nā ai le fisosoani e tau le nā o le susunga ai moni wa iai fo i fai autoi ina o le lamosa wa ke ia ua wha upo i stangata o le fionga ia o te leiloa po le ale mafuanga a whaala ninga ia o whaife au o le kalesia e whakasa o le susunga. Ioe. Tūranga ia e tātou te whewhaasoa ia i pēa e tu sai fo i o le whaafsiri mai ia ma whenangalo fo i e mori mai ia e matu fo i eisina motunga afa ma se whsosoani o le tātou porkalame. Ai whaaftai mo whinangalo e pe ona whaalia ia fo i vaenga. A o le ua toi se furu ma le ono minute o na tā leo le iwa. Ia ai whaai ua tuia whapena na tātou porkalame. E pe ona o lea na utalatala noa atu ai i whaaleo ina o le sausau noa ma le sa o upu whaaloalo e ave i le upu siwa. E tasi ale tangata e tau sao ai ia
Su mai alau sunga kau lea makua i ngā siva le tātou siva lea. E mafua le na, ona e le o stangata ua whaaswafa ina i se swafa matai. O lo o iaia e le tōlanga tau le lea, Untitled Man's for i o le nu. Ia, e whaatasi ai la ma lona to lua, o a maa tau le lea. I o le na, ia e mawhai au na e tau wina i upu fo i e wha mātango fie, ma wha alongo le le ina ai, ia le wha fonga mai e sisi o le a. Ia, i nā su mai e wha fia i le tātou Afiafi. Tūlanga na, e teu maalia i le vāwhea roloi. Ia ma upu e wha longo maalia i le wha fonga mai tangata. E tutusa whaiwhi au maali i fisosani o le lotu katoliko e ave i sunga, banga nā ipa tele e wha langdangi. Ia, o le nā tonu lama lau sunga lo lua. Ia, pe a o wha le oro o lo lua skateboarding. Ia, o le nā tonua. Pe a no whai atu pau ana o le tofi o si taulanga na katoliko lo mai ave i sunga. Ua na o le fisosani. Ia, ai o sa afinga lava ina ia tu mau pea le o la tanga nuu i utofina ngalo mo tātou te toe te patau la iai. Ia tātou tū ma tātou wanga nuu wa uma o na tofi o tātou tua a uma vai. Tātou te wa aia i fo i male wha ai te i tō finga ma lo wha temkarasi wa iei nei. E lio wha mamaluina e le pule le tūla whonu. Ia e tainane foi. Ono tātou parewhenga iai. Ia matūlanga o le tana le lei o lo tātou tua. I ona foi vaenga wa o ina i tātou. Ia na tūla whono mamana e lima taita ina ai lou soifua. Malo mātowola. Ia. Ai ona e o lea e wha te ia le wha longo atu. Ina ua mātawina i le pese mo le manao a le tamaitai a papaloloa o le whatina o le tausala klaupol. Ia le wala au pa ia. A le atua i le tua a. O le tai foi. Ia po o le tamaitai e masani o na hosting o le tātou porkalame o le Wilsa. Ia, o le epi e whate i ai. Ai, pe a whai e maua mai e le whaafonga maina. E leo so e foina. I le nei yaso le tātou au nanga. Watu ai wha mai senga na tātou whaluale sinei. E tusai o le wala au pa ia le atua. I si autua a. Le ua maua. I le saunuanga le whatina o lautou whalaputonga. Watu ai a wha mai senga mo ngā lofa. A mata mai lava i le fionga le whatonu. Ma le whanatua, o le fionga le teitei whono, le whailo tusi, ia matūlanga tofi uma, ai te nane le staff whaasalalau o le si ufonga o le tai o whau. Mātou te o whaalofa atu, matu atu lo mātou tau au, e tau amo whaatasi ai, le mamafa o le avenga. Ina ua po ia wha manui o whanga le wholaunga. I le nei vai tau o le tausanga. I pōpō ngā o le soifuanga nei. E ala i le malanga le mori uti. Mori atuai o mātou lo whaanga ma wha maisenga. Wha mawhanwhananga. Ia te oe le usua wha salalau. E ta tai o le tausala klopo. Ia te nane whai o le tai o le polkalame o le Wilsa. Ina ia tū maupea i le whatūtua.
wha moe, tonu I le tua. E ala I lana wha mawhanawhananga sili. E mawe ai ona matafi le au pongsa. A o tātou wha noa, au ina I tātou la apostolo inu ese, e whai mai paulo. A o tātou wha noa. Ia wha noa I le wha noa al tangata ua tumu a toa I le wha moe. E ala le ia ke riso Yesu. A ia wha maise le anganga o le tua. I wha noa nga mai. A le pesen neo le atai nā tu wha pitoa. Moli atua I o lo whaanga. Ma wha maise ngā ro whariwa lesi o le siufonga o le tai whau. Mo oe le tua fine. Ia, o le ua tūlai mai tātou teimi toi ono minute o na tāne o le iwa. Ia ai
mo nai toi minute e to toi. E awa ona whaamarie pēr whina ngalo. Ia le anga i le māmā ia i mātou lūtoi māfuta mai. Ia ma le tātou māfutanga. E tainani foi o loutou whina ngalo e tuu mai ina ia o mātou whaatino. Ia o le mea lea, ia whaamalanga nonu i tunu, ia, o le tau sa ili mai le pese a suliveta, ia e pe ona e talo sangaina, ia a mae alole song request lea whaamalanga, ia on whai atu lo leo sa tātou tala muri muri. Ai aro mai whaamalanga, whawhiwhianga nea suliveta, e pe ona e talo sangaina. Alofa i o tua oi, au e malanga. Se ia muta le ne folaunga. Whaatuatua ma wha moe moe, ia tu ma peo. O te tautala i ngā ngana a angelu pe whai moa u le lalo langi malona manalu a noa male alofa ele toi aunga upi fofonga lo ufa aula alofa i au tua oi au e malanga se ia muta le nei folaunga Tutua ma wha moe moe, ia tu ma peo. A ole no wha ia wha a sili sili rea. Tua pe asa vali I ala ngaua Wha moe moe e malutia oe I whai ngata I a mana tua o le alofa le alofa ua sili sili mea o mana alofa I au tua oi au e malanga se ia muta le nei folaunga Tutua ma wha moe moe Ia tu ma pea A ole alofa ia wha sili sili lea A ole alofa ia wha sili sili lea Ia, a tonu o le nā whaamalanga ua
tāua runga atu I lau pese mo le manao, ia le tātou whaatasinga fo I le nipo au unanga si ufonga le taia fau ma le tātou porkalame o le sa afi A Le Fai'oa. O ena manatu o la poa I ni le tātou po. Mo le tupera nganga whaaftai, ia ona o lau tau lango langoina pea o le au unanga si ufonga le taia fau, ia I lona pa ia tu I tau maota, mau tau lawa, ia so se vaenga lamba o lo tau maua mai ili ni au unanga mo le tuele nganga whaaftai. Ia e wha malulua tu fai pea whai ua mātou tapisa, mau mātou pisa o I tau maota, ia e tainane ina ne I eisenga ngana e sala, masa mātou pati, ia ina ne I pā o papa I lau tau whaafonga mai, mātou te wha malulua tui atu ai le vaenga, ia la fo ia I fonga vatele so mātou le ato toa, a o le nipo, ia alofangia lau whainga malolonga mai mātou foi, ia I le tua ina ia tō mai, lo na nganga file mu e tō malia ai, lau tō whāma lau whainga malolonga, ia masa mātou moe te pena ai se marosi, mō le aso whaua tai au, pe a whina ngalo pe iai o ia e tau te soifua, mō mātou wola, a o le nipo, ia au tō ono soifuina mtui la epa, mā te whato whā soifua atu Samoa, soifuia. Le Fai'oa.
recordings just got better.